Buya kigimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kigimo nainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari nche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eje Nsoko TV uboroso bumugusi mbia mono naenda asema mbia bono iga oyo minto muligile we Nsoko TV asoko ngari bageri naende ase TV yao egere ngoro serie gose tinyane gusaba asobwamo nyasaye no mbia oyo toire litukulia lero ndo twanjeire twanyare ko bali tukeli twanyare ko bali tukeliga bona lero tugatusoma samarika nyasaye egetabu kia gukora ko batumwe isano ibere ekiongo kia 55 na 5 na bibere 57 55 na 5 na bibere usemero 5 na isano ibere saburi isano ibere ekifungo kiaye 57 kolende bagaka getuli aseri ogirinene bagakuneka amatabo bakamulindokera bonsi amo Kenya sabo sesenie asa marika ya nyasaye abagake getuli igaiga marika ukone igoro yo monto yo mo olege koru kwa Stevano ekera terena ari gukwana igoro yo buya bwa nyasaye namangana nyasaye mokoleire nebikone bya nyasaye arorire Biblia ngonte na bagaka ba gosabanta abo bagake getuli akiryogi bakamuogerera mono bagatuba matabo egere mbaba za koigwa kindi gyonse kya okwana oyo minto asema mbia bona iga andonse asore nintagete nkwana igoro yobugima bwao gose igoro yebinto gwaetere asinaroro gwatemine gukwana gose kolera lingana gete gose gukwana igoro lingana gete lakini mwanya bantu bangire koligwa mwanya bantu bangire gotegerera abantu igo batubeta matabo abantu nigo batumete nonyana matabo na maisabo mbaba sakorra ekiagara tibatageti koigwa kende yonsi kiriyo gukwana tibatageti koigwa ngana ndiri yonsi ogoteba karenga gwachira sobisyo kuburi gasi lakini muntu tago koigwa karenga gwachire godaye deni yao lakini muntu tago koigwa karenga gwachire kokora kende gyonsi go sebinte bingero no mugondo gwachire gokorema lakini mugondo utiko goitabera karenga gwachire school gosoma lakini amasomo taliko goitabera karenga gwatemire koibora abana lakini enda yao yangire ko goitabera karenga gwatemire ko beryo mugaka lakini umugaka gwangire ko goitabera karenga gwatemire ko liyo mukungu lakini mukungu gwangire ko goitabera ebinte byangire gocha sensemo yao kwa bigiri asenga kientambe karenga gwatemire ko gore gari lakini gari yangire ko goitabera karenga gwatemire ko gore byasara ao lakini byasara byangire ko goitabera bono stibane kerago kwana abanta bakanga ko muitabera bakanga ko muigwa bakanga ko mategerra ebinto bikababogeka ebinto bigasareka chinga kecho Stevana kaligere igora marika ontebya akora Yesu Kristo tenene asokobogo kuliko nyasaye tata asema mbia bono iga ligere nyasaye asomo saraba erena ramboro koboko kwaye agokonye nyasaye uri ramboro to koboko chinga gichiria Petro alenge koso gosikolimera amachime akakura gakerio gerinene agatebanga Yesu Munasareti nkonye Yesu tamutigete igo igarambore to koboko akamubwata Petro tanyara kulimera chinga kichabono mambia andonse asogocha kende yonsi kyoko genda gokora tangani nyasaye ito agotangane egere to nyara kulimera ase kende yonsi ochi gokora ebyasara bya ugoko igora tangani nyasaye egari yawe keroko yokya tangani nyasaye obisi yawe keroko genda tangani nyasaye abana bawo kero bakwende skuru tangani nyasaye omugako kagosoka ku nyumba tangani nyasaye omongi no kera kwende byasara tangani nyasaye ekero ko genda mugondo bana baminto
tangani nyasaye iyo ngo kwara ringaneri kira lituko ngo batangaza renga Yesu mu Nazareti ndigawete go tangani gwasikira ringana erenere taya yobugima bwaitu erenere obugima bwaitu ndonze stogokora nere chumbi yaito nero gotole toro mwancha nero gotole toro kugweniwa ekera marwaira abera mange ekere mechando yabuchire abana bamanyi minto banyasaye tangania nyasaye abana baminto asemore asemambia bonega nabakurire nko batebya ekero kogenda gukora kindi gyonse asemambia bonega tangani nyasaye bimiganda ere no munyamabera mange korukare nigatwanjete nigaotorera mabera matukozi tigatome tangani nyasaye sobwamo asemambia bonega toira birengerero asogo saba tatomia nyasaye bimiganda ukamutoma Yesu asetore agakwaso musaraba agatinde kwa kaboka naende bono twamutanganirie bosio asamagi maito nekero togosoke mambia bona iga twamutanganire Kristo asamagi maito abenere kirokereria asitore abenere umurendio ito abenere taya yamagura ito Kristo twamutanganire Nyasaye asime cyane ndeyo stobwate Kristo na asamarwaire kirokenda sisabari tokogenda asabana baito asiki family cyaita asabagaka na asabangena tata twatanganire Nyasaye bono mone bo kumya nigo twagutanganira Yesu asikira ringana lya maono mambya na ase studio yiga nigo nagutanganira Nyasaye gatogo cyake bipindi baite mambya bono yiga na bibekira asama bokao abatangasa kibon Soko TV kero baitana na sensengima gasi bagokora Kristo na abatanganira Nyasaye kero bakoreta mangana mayasa tekire kero bakoreta chiapari ao Yesu na watanganira Nyasaye barende bonsi kuromo na wikomoke kuro management yonsi paka go ikomoke ase Soko TV Kristo na atanganira Nyasaye tigobone bwa obutangana asitole ne chinguru cya Nyasaye gito agate asamanyika Kristo solo mutolido na asabiri amina omorande chafeti ageta mumanyi ekanisa Happy Church Ministries International Soneka Kenya Nyasaye bimiganda gotangane na agatebiri shalom enamba yesimi 0726869188 mbia mona sebonsi abako ngakira kisimi nabako swaso mtandao ko like na ko comment Kenya Nyasaye bimiganda atangana sabangi maino aseretara Kristo mutorieto amina onye kubwate libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri yuko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV uboroso bw'umuguse magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662
Soko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatia na bukurigirirwa na kiro mutu. Ya kegimo mwancho muligerelio mugusio mintando sia sole se mambia bono nandengo kwaligania sumurobelia nsoko bwakire chitalikine 25 na ibiro mwancho muligerelio mutinyo kabiro mwaka bwikiri 25 na mwase mambia bono kogotebi ngambi yamona aso wanchirelio giliri nyar kabaligo so asenka yago nimayete ngamaliogi na mange okogania so ebu gukolende gwatebire liriba se nyumba yage se mambia bono mwancho muligerelio tenga andonsia sole ngokwani buna omugusio minta sengo tebanga itongo mo church naye koirane linga itongo nogaya asenchira yobo ikirani ulitonyara ko batoko banaye selitukulia chakirigi ya bali balese chi county echichioncho kanane tomochi o Nairobi go se county ya Nairobi ni endete gutumwa nchumuli na batotebya onye kola se chinsemo chiri chiagusi ngakire embranero rogo se teyo go ya tule bugakia aiga ya chagete gutua igoro butuko chinsa inye chia butuko ya tule ya ongokire goikira bono mambio mwancho muligeria bagendete kuri biyambali bali ase sector ya matatu goda akotebiringa asemba mbia bona botate bali bali chinsemo chirichia na kurubu no musoli bwege susu ototebinga ngakemambie yere asenchira eliyo boikira mwancho muligeria na boigona botogo tebingonye kolense mende onsi etoke golis koyense ya Kenya buna Barnabas babo Rogers nyariki na mogo totebia semambia bono ngaki enseme yuere na anamona stogo tebinga bono igani gokonywa gotobwatia ansese melium mtandao utobwate bunegeta seni kiago na mbeye men Soko TV asoko genda sensemo ya Facebook utofollow mwancho muligereli Instagram no tole munen Soko TV TikTok en Soko TV na boygo mwancho muligereli asenseme ya X munen Soko TV na boygo genda senseme ya YouTube gentege tangani go kororo mwancho muligereli no kobeke subscription yelio kinyo muganda uliogenda te kubwatike taseni kina mbeye mukilio genete asogo sansamura alliance yakobaga kolekana kurwa chinkongo chinde chonsi namba ito studio so mwancho muligereli nayo konyara kobago gotoa ebirengera biao na namono konyara kobago gokora kilikendi yonsi oraga nigo totebia sembambia bono gere 0788666663 enere namba ya itomo nchumuli isano ne mondi gyochire isana sembambia bono nintagete o record ya clip gichi sekondi 30 asokobeke kamera yago asobora ubule nando gotoka bweso gete rindo korekana buya tobasa gotoko begete yangabobe oligerelie kamera yago ye totebinga ensoko bwakire Innocent gonde chinsemo chia tasia tuabokire buyana bagototebi nonyine mbura ya tule Elie senchira ya beno mwanchu muliri na yonyore libagali yokoreka na se screen abogonyara kabali yokonyore playback mbagoro batogokora umwiroro bw'umurobili ensoko bwakire kwanyora kabago kuligiringa kigwa kwa na semambia bone clip ekyo yekogenda chi sekondi 30 mwanchu muliri yogototebi soberete na namone litonyara kabatokogenda asobwa mana bagoto ujumbe yage semambia bono igobuna nago tebiringe ndege yimukire ensoko bwakire bono nigere mbe igoro mwanchu muliri unde oli koboli ngangaki asebono mwanchu mulingo tebinga twanyara kabatogo chakalituko asenchireliyo boikiranu nabona batebinga nigo kogenda sense million mtandao onyara kabago kweyaliganioro na konyara kabago totebya soberete elitonyara kabatoko bwaterana na koranga twagenderere busyo na ndamona bona gatebiri chetiri chitaika 12 maiga chitaika amini mwanchu mulili chetiri chitaika 3 maiga chinsa 12 chabona mambi 12 chabona mambia nalirende mambio mugusia go chakalituko liaye go chakoligerelinga ngikilike bwenerete na namono tonyara kabatoko genda sobwa monchenkoro ku Innocent Onyango ngubwaterana tolina Diana Binde mogaiga Elia senchira elitogo tebi yobo ikirano mwanchu muligereli nyara kaba kogoso asense meyo mtandao onyara kaba gokora kelike gokorekana botamba sogoto tebia soberete elitonyara kaba toko genda sobwamo na namono nyara kaba gototebinga yoberete tokegole ase county ya Nairobi totebi goli chinsemo gete onye kole tasia na bagototebia onye kole chinsemo chirichia umoja ototebi mbali naro chibakale ase ensemeli ya Luka mulutima ngare tegere asoro bebe ruwe county ya Nairobi na ndonyore gole se county ya Machakos bali chinsemo chia Kiambu na bagototebia soberete sembambia bono bali mulegusi otoke goli chinsemo chirichia Nyamaiya bagototebia soberete toko goli chinsemo chirichia Kerina by the mungwa nale okorunga Fred Mumanyi
ori kurwa chinsemo chia kerina gontebi ngase bitaseni byonse ipi kibusibye ikire Ensoko TV nigere se chiro chinyinge naye nabo totebya soberete mwancho murigire nye kore chinsemo chiri totebe chia mosobetyo totebye oruabo so chinsemo chiaraganga nabo konyoro gori chinsemo nonye nchiri chia gesusu ori masimba mwancho murigire nyamache se declaration chia korerwa nabo igo onye kore chinsemo none chia kero ku mwancho murigire semba mbia bono totebi buna nagotebya nigo bono linde togotebi nga onyare kubagotetebi nonye eno kwekerule semelia musaraba na abawotetenga musaraba town chiduka irenga chire musaraba by the way no irenga chira musaraba ine town yo batebere ototebinga chiduka nirenga chirora semba mbia bono buna nagotebiri gokonyara kabaga goswasu murubelyo ototebi musulimi uswa chototebinga chinsemo chia nakuru nigo neregendete gutuna bagatotebinga negendete gutu gosetegendete gutu dayana ngakiwakira bakire bwinose kibo tukobwa bwarenge mbia bwari ero nawe yature bakabwa yature nyasawo bekire bisyo na maine bisi bya bekire na biye bibono rende togendete gusamura kwatacha kwatacha Nairobi gaba gututachira abago batachira ali ye pipe alimo gongora guru pipe batebanga ngogo mbuna kwa yabucha mange igo chibili ngonda chiri kusiboni kana liyo chisuguli chiresiko Tero sugusi mpaka kabiyukalia gakepi kagoichura oro chinga kie chibono mambia bantu baminto abayiboli baitonga kora bali gas by the way na maine konyora chinyomba jiri chinchiri buyayiga kwanyora na liya begete lisakara liri obuoyo lie chai achia kaliro sibune ele mwavuli no alige sona abwago na kubucha kulindo burabu na barongo na komesa bole toko batebiga kira moko bucha lende mwaba maisa semambia bono na maine kwanza gusio konyora imetegere kirasi bakasiko ikoro to biro bichibundi gosona chire nandi gento gya kongo kyase gusi akonyoranga no ene kerba guchigotori chai abayiboli baito akonyoranga mabwate chiema onya tabwa tiema amasakara igwateba enjera niri bako ya rose okay gasoire chai mimi ndiri kumukura bakororo na ora nyoro muntu darure chai bono mambigo kunda gotora mama ene nabo akorangelinga egento geli ayo gwati guka unabona abarute school wali oja gwati gukoro sie chai mapemo muibuli omuirere mate kawa Nairobi abantu bakoni kawa nali bakoro chiwese na maene mugusio minto de wensio taita koro chiwese bono mambia kuna kulia soko genda kubwate thamosi ayarosie kawa na ndorosie ngi yeto basa korosie kawa lendo kalebu ni libago cha basalia abeke sukari saini weka sukari ya saini oligia ka dimu oligina masala yote baraga kebati no batene ne barubekanete sembambia bono bagona wateba aitina masala masala ye masala ngobe kwere tangawizi okugole tangawizi ngese machani ali abwate tangawizi machani kawa nkofi ayo gobeka nando matobo nyubwe kawa batete bukinete kerengo kigo na maine nande nasomete gazeti ya The Daily Nation was standard yale gatebanga abasaye ba James bakiri kugundwa emebere yabekera bakobike binyogo byo mariyogo yo gutindi gegendete gusalika bono bairane ne kawa bakonye gochinga kibine chiga barasali kawa banye lakini bagoteba ne kawa nyinge teringia okay bachumuligili chetire chitaika isano na ibere maiga ichinsa 12 chabono mambi ntete koraligili bali basoira so mtandao nindo chega iga oyo korukungu mosoli wege susu agateba good morning Diana Binde mona Innocent Onyango akurunga Kirandi Dennis aka umusoli wege susu agateba ali chinsemo chirichia na Nakuru City Salams Club ko ikagoteba sobo gachuba nindo chega iga umusoli wege susu bekire list y'abantu gaiga kobulia sebalese mambia bono kobulia le Diana Mora Bindemo naye ukuruku nonda umusoli Innocent Onyango na inchina bekira ko bakwigo no John Kibati namaje kumurange Jonathan kinende tigera abayigo John Kibati beko ko bakwigo Kilsa Kimto Jeria Kirubo mama Keruth Bartolomeo Mumanyi Honorable Julius Omosomba Enoch Mochere na boyigo ni Doche Frederick Ogembo Jones Bundia Menya na Joshua Mbuya Trimba Natasha Mkiuti negati yabali basoira semambia bono ni Doche no kumakoli agoteba chisemale njiri chikuru guchia musaraba agoteba town yere well represented totebi aye town yego totebi ya musaraba Enoch chiduka irenge bugate babugate asa muntara anyora mabere bono mambi bantu bachakire korosia boniga mandasi arana bakorosi gusi kangumu chikangumu bono iga tuise kurwana ke batinto nyore se to konyora nona mabere tunyu Rogers nyarikyo chirega iga gatebanga
Bwakire Nsoko korwa chinsemo cha Amsterdam Netherlands, watching live Nsoko TV asali na Kemi Phyllis, Aiden Nyariki, Maya Nyariki Kirbo Pande, Elvis Opande, Omongi na Mocheche, Lamek Yobuba Nyarumbe, Anthony Ragoli, Kaka Junior, Joshua Mbuya Trimba, na boy gagoteba Keverson Bosire, Kerandi Dennis, Mosiori Ndima, Jones Ogechi, na boy gagoteba Lenga Bingwa Nyamuri Mogadishu, Jared Keburi, Charles Momanyi, Jones Bundi, Amenya Barnabas Ratemori, Tunda Green, Richoni Riama ya Katoto Junior, na boy gagoteba Mwate ya family, eyore chinsemo chege na itamba ko batebi me county ya Nyamira. Good morning. Oyo akorukunga Rogers Nyariki asemambia bono. Mwancho muligereri numurubili w'Ensoko Bwakire Diana. Na bokuligereri onyondo kirabu. Yara kabaga tatebya sembambie. Chiranitigana kwani omurigereri nanyoranga nacha kanta mukwaneti twetigo Bwakire bia ando mwanchitu omurigereri ngo kwani ngabwakira ndo sia sore mambia bono andi nkwaliga asomoro biri Ensoko Bwakire tinga kichiringo kunyuria ngana bokogenda kubike kerengero kyawo su jumbe yago asina baitia studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 3 nere namba yomweri onyari kugusangara intwe tutebye kerengero kyage mambia bono ntwe tuacha tubugore timu yavuri nachega no mera ina sentinga nere na kari gutwerunchiraga urine nago kanateba tinderio sitari nchibwe kanatwerera igo manjito muri na oteyiga gwonye chidaracha naro chidaracha nchiga saine kubuneka narote byabantu mapema bamanyenga eparagete terigweteka edaraja gete ukiraboni gaterigweteka umanchito muriria eririnde togendere gosemania sigita sengi tugen Ensoko TV ndatsoma egati abali batumire ujumbe cyabo asina itu studio aigando chema makeruto tebanga tuko pamoja matunda Andrew Nerao teba pamoja Lavian Moon atebanwari me yomorobirio Dafi Moshi nerabegete sainiria tebanga pamoja Jeria kirba oteba majaliwa ya Mungu twaikire mapema mbia sana tunyare tugusangamo Fred Morgan era oteba pamoja omugaka kiragita otebanga pamoja mamake yona soma negati ya Charles Rwanga nero oteba mwalimu Charles Rwanga kurwa Nyamira basement area no ali miyo morobirio Ensoko Bwakire korino manjito muriria ndara boiga sinamba itu studio ina otebingana ina bokobekorwa karago se ekerengero kyago ndo chikira Dennis nare no arege gasi namba oteba kira Dennis eke yo musori bwegesu oteba nga Bwakire bya aba basoime yo morobiryo kaiti Innocent nanyaraga ko basoma nare gaiganero oteba Innocent ngakire bya mono kitoko muira limbya mono ngakyakolera na Mwakire mbya mono asoko bumuligereri itonda mbya mono sana akoteba omwakire simi obe. Okay, namba ya enkongore Mwakire. Atetaga mbe na inche? Nabagoteba. Okay, kugamba nde nere bono. Oro Diana abantu bono mambye kera nali ngegalime. Abantu bayichire sana. Egalime. Kibatingo ntebya le Bugatti ya nencherere ngochere. Igongo cha korunda bwese matatu ragitiga taligere libali toka barabara bwese batatu. Ora rego tebye gento getega. Na rego tebye mini gento getega. Abasayi gete basoa babegete chirongi chibakobeka chigo sage no mato go sage konyo rasibire to mu chibigo chansa erongi chietense gendege tanga na kora nuko bolio mtandao embuye yogo sage ngayarwete ko gatebinde ngayarwete basibise antongo sage barengale maite bakasage okay anya turabara nje nabara Badromeo mumanyi mbiya mona sogo soso murubili gateba Innocent Diana oyo mumanyi na ziporoye ni gonde chisemo chanyancho nalitiga imboki aba agateba Enoch Mochere umusoli bwegesunya muri Mogadishu chairman bweji radio nabo igongo teba lenga na mashabiki onsi alia akubwatigeta senigito Ensoko TV mbiya mona Badromeo by the Badromeo na isire gukoligia sire ikabusiga Enoch Mochere agateba umusoli bwegesusu pamoja agateba bronya sawa nganchire na ale nandeli tukolinde nigo Ensoko etigalite kobeye mombi yamono soko nyara kabaga waso murubili Badromeo nando ire nirimbi yamono Mochere asoko nyara kabaga koba nera semambi yabono igona kinago tebi umonchumulili nabo nyara kabaga waso asegeta seni kesemambi yabono onyara kabaga konyora libaga lioko onayo kororekana we make you feasible toko libaga ororekana umonchumulili eliyo nyara kaba gokoba asegati yabali
tokonyara kabatogo tebinga no tora asobwa me mambia bono bunembule tuete ni manyete go bwebundete nindo chembale bali getanda bono iga asio mereti ne lise limo abande bale na baigwete kire to kendete iskora kinechi toronji kendete ko mubwata nago tete mugano gete no limbwate noro okurukunga ogutumika mtandao okuruku AI bana bakali kubuli ibintu ebinge sana nago teri ibintu bibirera rukumbuli umbuli igoro y'abana bagusaga kirongo kubona igoro y'abana bakubuli amabuli igoro ya AI n'abana igoro ya AI abu nongo batebinga kibwenete nindo chega igo nando musoli su agateba nakuru aromba gendete kuligereri ayo nyaturanyora libagali yo kuligereri chaka kuligereri yo mwancho muligereri eliyo nyara koba gokonyora libagali ronge Diana ntage toto lingana lirabu esemba mbia bono kera gwatoire lingana lirabu ayo nyori emegane ya nebere ngotebyo kerongo kuinyura nande na nyiro murigeria nga kerongo kwalingana lirabu likonyara ligo tosige kitali tukolia rero naye nabo gwa kesimi mwanchito murigeria sina meti studio 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yomoire sangana inte ototebinga naki liko kwana gusasore ngaki kirenga kya ikiro mwanchito murigeria ligo tebanga engo kendiri yoka nero irago kere ekere kurutirwa chinyeke mogoroba engo kendiri yoka nere irago kerekero ekorutirwa chinyeke mogoroba wachumuligereri engo kendiri nere irago kerekere kurutirwa chinyeke magoroba wachumuligereri totebiringa nelio lirabunki libwate meaning ya nere liye ase namba 0788666663 Diana engoko gwatebe ndiri nere kogoke kere kuruteri chingo chinyeke magoroba ekogoka sana okay Hilary musioma kurukangemi koigure sembambi yabono goikachi mechi ali omanga keroka bagarate bange engo kendiri igera goke mone kere kuruteri chinyeke magoroba kotemanye tingi keyeganyete chenaratigira abo Diana tuligelia bagotote Erensoko wakire Ensoko neyemo musoli bwege susu Kerandi Dennis omosori bwege susu waikire gachuba gose nakurore nakurbono inge bwaterete nakuru akabokendo nabokare karagu yatubwakia goyatubwakia ai yatubwakia lakini nyasa utwanje twabokira ikono intumba litoko bokero maite egera to kongike bago egera to choko chandika kuchimotwa okay Gone ngane yenda uya Diana ingengo kwendiri yego gochenge kereko eko uchinyeke magoroba ekere kunya kuruteru chinyeke ere kunya ko katema dinga nande chinga kuruteru ekunya kuruteru chinyeke kuchinyomba egere so nyombe bu atwenyenywe kai igono moyungo tieli gorenge no moyungo tieli gorenge nande bone genteke edingane ridira bunande narire ngani ringa enda abase kobanga ninche ngoko indiri ekero mwana siasa gucha kunya kunduterebe somanya ontainga kugoikaria nyagete warorira engane inche nabona bono ndayere ngani igo okay iga abantu baminto nitoba bunengo kendiri tikatobe bunengo kengaini ekero kunya kuruteru chinyeke ayekanya kuri buna ririgo ikange no morangu wepo genda tonyenywa paka morangume nando kanyara chiko nyorokereri kupaka chiko morangume yabwati igo dirigo isirgo iko morangu bona akobeka chinyinge okay egero toja bwangoso eri makubwata thank you so much muzori bwege susu ritokorege asante sana kurichise bechi ada kurudeli shabikire ituli kurukubo soli bwege Diana egedonganchirete umusoli bwege susu enjira bukebeka in a light moment lakini ako gabe bintu biri serious iwedo bratebire egedo gyokubi iye personify oteba igongo ira niringa nelio naranga ndabo muliri sana nche ere bona tachiti koteba nyarebe otebanga nabura nyoro mwana siasa narogo chichese mbambi yabono motebinga liri mapema liri ya chakire takamwebe simikonyere bisi bolera kumwakira monyoro mwana minto akona kumubolinga yoberete chinyeke chiarutiro kinarabuga kurwa chinsemo chia maseno niko ndani ya show aya kinarabuga tumaye tuwa sina tuwa bwateke minano naye igoro ya Arsenal na Chelsea Jumapili Jumapili
tobeke lisa seliso jeria kirubo abataba happy preparation day kurwa chinsemo chia ngumbuman mabaharin kingdom goika kanyimbo SDA church na abataba na my children must diga macdotak na my husband benmo na bible bane abataba ongeli na abataba no aleme ye mwancho muligirilia somurobeli Diana nchenta tengo tebinga litukulia lero gwa torobaniense kero kale goteba ngenko kindiri yo kanere eragokere ekero ikuruterwa chinyeke magorobo mwancho muligiri nabo gwakesi migaiga Diana rene gwete bunate bira mangana hotebire ngengo kindirige kale kogokekere kale ko uchinyeke magoroba nere eragokere iyere ngaini eruteru mambira beko manyanga yo libono ire mirimo yo kolete bichuchu ni ndo cheki narabuga goteba bilega chawa na rushia wa kisima hindi we okay sawa sesemo ya siasa eno kumochera otebe soko mbuya mono sana asilingane liri mwa muri bwa tobo semyo buya kegima mbuya mono eno kumochera baide kwara twakiresi nandi ndo chago tebanga nonye nabantu mbali bunengoko endirie kero bagoserwa nabana siasa barukaruka bachora baraya babe okay number ite simigere 0788666663 ntotaete kubwata esimi yageyemo elitonyara kubatogoso jeria kirwago te Diana when the deal is good think twice enkokendiri no muntu ulia osemeretie bintu byabantu bigeli bitayo kurendo mubasokano ngotigare koywa period na bagateba mura ayaya muntu gasemeretie wikabire biere bikoera nyoro chiro koera mache bantu konye mkurwana bali buleje bami ntokonya limo kurwana mutakwanda musaba na mabera bune mbura ya turega chentaite kwando mutimo ko Diana koira nango kwande mega nebere mutanga nago tebi no bugo sagi chirongi uyo kabere no mugano wa AI saba na bakale ko yutumeka biyamo no mwanchu muligili togendo mutimo ko tokwera na toso asensemo ya mayi Eye Nensoko TV uboroso bumugusi ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga jumamos abande batabanga saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri lesson seseni ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge
our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chitire chitake 25 mayeji sa 12 chiabono mambia kera nabwate murale arambwata magana mange ngosaba nyasaye chinga kichitoke arateriwe gento kende gaiga usawa yo makumbuli sokoro innocent nchibono na kolire university igonta tenchole genteke mongoraga nyandara enda graduation na baibuli bane gose ngora chakire nyangi nanjira gutigira umwanchu murigirio ntebinga nenya kiago chakira gose graduation na ande ngeire chingaki goikira ndara kole show na rure lichibu ngabagake ngabagake miye memerongebere kurwa chisemo cyabo nyakoni ase wodi yitibo mwanchu murigiri eyura sesemo yebungi ya North Mugirango nigo bono banyareko bagotebanga nigo bono batabwati murayunde bwensi ukobara asensemeyo kurende batebirenga mbachiko bakumirana asenseme gurugunya gukiani wikira umutinyura abe oyokane elibanyareko bakoraga nganki kilibarachiko bagakora gochebosi umwanchu murigiri nyekuru murigiri yokurwa sensemo ya North Mugirango igwa kabaga kabuna bakwanete litukuligoro chairman na nyawachune patron bilibya toreta mbuyabire gosewabire bobe salama sana abagaka kurwa bonyakoni hase wodi yaitibo ebunge ya North Mugirango imeyanyamira nigo kobomo banjiranire gochichamo ryogotwara ryogierimo ryogochora barayi babo bagukwana rero imeyo mocho ikonge nigo abagaka bo batebirenga gotaba kwa bamo kiegento kiagerere barabu kwirana mayega kemagendero asamaliye tangoruku omonyangero Charles Nyagwoka botiso ndwete ekenyorogi ya Kirwanda ime ya Bonyakoni nigo twachira buna abagaka ba Bonyakoni tokoriendo tokoroka obomo bo Bonyakoni twarabeire togosirerania asengenyo ebinte bike byatoseberaniri bono nigo twachira amo buna abagaka ba Bonyakoni egere tochake safari eye igo twaumiranira asengenyo yokorienjera iyo Monyakoni tochamo egere tokore ebinto asobwamo rero buna twacha igo twagikiria amang'ana yogwatananekana tobegente kema muno Monyakoni na twabeire tubwate chiguru buchinyinge lakini aseri tukoria buna twanyorana aseng'enjo tutageto Monyakoni agenderere rero go twarie ira ngatiga tochamo ebe biombe mbere Monyakoni ebinge lakini tware ekeombe kire kemo yairire ngaki entambe twabeire tutariamo kurwa twarusetie kero gito twabwate kyo bo MCA kwete kuroso muske Samuel Nyanjama kera twabeire abwate kero na twakana twakaumiranire twanya gukwana lakini kuruto tanyora kero twabeirare oyonde gujya soyonde asengenye tutabwati uburayi bagukwana kerekyo nigo bantiranire gocha komosira mubungo mukoro North Mugirango Joseph Kiangoi asekero kyo bobunge onda iraniriye sponsor itoyo minto Kiangoi ngambia mana asengecho nero gerire tora nande nero tugoreire no na amache twanyure
naende mbia mana oyo kumoikera matebi mbia mana bigosi tu atebi no yatuma gocha nganero to sponsor igotiga Nyasaye nera musisi ni gakonya kuriyo bogambio mbia mana media yonsi ngokorora ndese kanso yabagaka bali abagotu wale na gokonya gotegera mana ikwanya bugata ene mambe okora bekari sanguri nene muno konya gotenga ngokorora tule gati yabiri byagerere bachichamo namona gotatwara chipara chingia chiskuru gotatwara uburemi obuya amo nejinyagitari jana bona banga chibara jinzo amaje ntori konyu maje maya chibara cyabera mahoro momo nyagetari kinde to bwata cyabera matombe njibwata na mariogo ebinabya togejiri agere to cyamo na ndo tware page ni bawa to giye maendero ko ase byongosi leito ntubuna abanyakoni to ibwana ngaba muri abaito bakora gikikura abanyakoni bona yo ntori bosa nonde bwensi aenda nyakorigia bagakambangina abakwanire gatoja kurangera nyagukiani uji December to akakura ya maoni oitoranje gotebanga nero kobo nero rego twanjire aiboto ibwana nigo basabire mu bunge horabisi omuskecho ashinyamoko sire skuru yo mu Kirondo nebinto byo gotanga chingoba iri kogenderia masomo asenseme yo skuru jeito ngo wikire tubade secondary sano neji primary kianda twarigereire none agende twa school to asengenya tutaringa nabagambe baito toje kwanere skuru jeito njiri positioning. For example, skuru ito mu Kirondo enga kibune yembure ko to abana bakagura mapema yembure jago to saa 7 bakagura saa 6 ituko biro de jinja kwanda giga yasageka asenge njonge nkobere gatoro bintu bibigo tegwa biko bwata chi nkoba ndiyo atwa sabire bali baraba usika uno musike jo asinyamoko atokonye besa ya CDF yarigere ryororo erinde ebintu bibe ko abana baitu banyori bagarire ryo gosoma ndo wanja nabayo Steven Nyerike Mbonde, Ensoko TV, Ikonge, North Mogrango, County ya Nyamira. Manjito murigeria tugusuka mutweni go yabera omweso gochia sensemo yabaruire bali babwate mechando yeganitie okumanwa anene kigima sensemo churo iboro magaye kyombe gya Kenya Association of Urological Surgeons korwa obokoleri bwabusa gochia saba minyibe county ya Kisii, Migori ne county ya Homa Bay. Manjito murigeria turategera ali agenderete. Dr. Joshua Matu, a consultant urologist, the chairman of Kenya Association of Urological Surgeons. With me and my colleagues on the right is Dr. James Ikong, the vice chairman of the same association. On my left is Dr. Francis Osawa, the treasurer of the same association. We have been in Kisii since 22nd of this month, conducting free surgeries to the needy patients with urological problems or the children in the adults. We have operated in the following centers: Kisii County Referral and Teaching Hospital, Homa Bay County Referral and Teaching Hospital, and the Nyamira County Referral and Teaching Hospital, and a few private hospitals: the Matata Hospital, St. Bridget Hospital, Oasis Hospital, and during that period of time, we have operated 163 patients for free at no cost to the patient at all. Now, these patients had a variety of medical conditions. 20 of them were children, and 143 were adults. The outcome of these patients has been satisfactory, and most of them have gone home. The few one remaining are in hospital, but they have very stable condition. Now, this is an event we do once every year. The last week of February, we usually call it Kenya Association of Urological Surgeons Week, where we render CSR to the needy patients at no cost to the patients. And we fund the cost of the surgeons and the other supportive staff we operate with. Say that we have done the largest number of patients since we started this program. Last year we did 122 patients in Eldoret. The previous year we had done around 115 in another county. So the number has been increasing, maybe due to awareness and also the population of that particular area we are operating on and other logistics. Most of them are male patients, complexity of the same. The most expensive procedures we did today are so-called reconstructive procedures for the male genitalia and urethra, and the cost by SHA is Chumulili tokogenda busia bagaka umwe tugutigana no roboti rumwe chumulili abananchi kurwa sechinsemo aocho ensemo ya gusini go barule birengere byabo kubwatekana netaro yo muske Fred Matiangi nabo igasi banyere ko bagukwanira igoro yeganga yo kurigiye kiruko cy'uburayi bwense
kwa musike na ndo yule omojaji omonene bw'ikegambere keno yuli tayete kurwa bisi musike David Maraga ase abagusiba nyare ko bagateba nigo babeira abang'aini na chinga kichekire bono bakonyara ko bakorigeria baraya bonse babere nakoranga banyare ko bagokora egasi asobwamo abantu baminto tolega asenge njota ke tubwaterane na into genega tonyorera abantu bamintegendo indutari nomoro tugari metu so enga kiene ito yo genda bosio Jubilee nani aliyekuwa jaji mkuu wa mahakama ya juu Maraga, mpungie tu mkono mahali ambapo huko. Mwambie asante kwa kututembelea sisi wakaaji wa Chuka. Tunafurahia kukuona, tunakushukuru. Leo hii amekuja tu kuhamasisha nyinyi kama wakaaji wa Chuka muweze ase biro byaye nyagosera Simeon Nyachae oyo nero obegete omogusi ase mapu yabaria bakorigia oborai obonene aiga Kenya wetere chama ya Ford People nigo omogusi echandete na koba libo elimo Tom Kamanda nigakorwo nyamusi ekaunti ya Nyamira koreng'ana nere omorindo nyagosera Nyachae abwate chinga kiechio oyo tambokeiri Fred Matiang'i eso namie nembe yabwekanire ya Nyachae nande yanyethani mara sita ekero ekonya nto gambera ondieye yori chikoge nigo omugusi akweboria goselibo aliriri arenge ngaki ya Ford People osenaliriri iranire koreng'ana no moringo rio borai na siasa kurwa busamaro ekaunti ya Nyamira John Ogero no abutorochie ewefu yachete busia ya Matiang'i yanya konyoroka bage kororoka na linde nonya ngaki ya Nyachae na bali gochaga na babo the late president Mwai Kibaki kera bali koralia na ande kera chagete ko ralia ng'ana atagetobo president wa Kenya abafuasi na abanga abwate Nyachae ngaki eyo lakini ekerongo kombea ingaki ya Nyachae ningaki ya Fred na Nyachae Fred nigabwate abafuasi abange mono kobwa abafuasi ba Nyachae ingakilia na ande bono maete bono buna chinga kichiko nagokia system ngona ngo chenchiere abantu ngona kuiboru bare so nalgo tebanga ase engakieli ya Nyachae nengakiye Fred na bairete omuri kabisa na ando nyarire kobaga kororoka na koba omonto obwate stamina engia oranyara kobaga komnyokia president yetu ya Kenya William Samoei Ruto Samuel Onchari noyo mase gati yabare bakoriyo borai imeye county ya Nyamira nere obeire gakomureka mono igoro buna barai ababere babeire bakogenda chitaro cyabo nigasangire na inche ekero Maraga ekere campaign ya yere gusako tara chinsinyo chia Kenya ngima tali kurama monto naende tali korokia oege ogwatanekana kwa abantu abana inchi be community nabonta getoko tabanga Maraga une birengere bya yasokire nigasogete birengere byo gokonya omonto lakini asitari asengenjo yo gwatana n'abantu okubareta abantu bonsi yamu kubwatekana no mubaro bw'abantu oyo obeire ko wesokia ase chinsemo ao asabara ya babere bagweta omuganda nigokororeka koro kasomusike Fred Matiang'i egento boigo gera goteba buna abarai aba babere Dr. Fred Matiang'i na boigo Maraga netakeire babege ntekamo igonje nare goteba ng'ase oyo minto David Maraga are gokora egento kia maana no go support omwana oyo minto Fred Matiang'i elinde abagusito bamo tobege kabwe kemo elinde abafuasi abarase Maraga banyara ko bagosoa ase Matiang'i na lituranyara ko batoko gendereramo omugusi agoteba obo mubwaito nelitimo lito nche Vincent Monda na kwariganire aya imeya Nsoko TV Manjito morigeria tugosika mutwe nigo bosemia bwabo tukirogo chiase abali w'ekisukuru baitange kurwa gosoria korondo buna vieta echichiagerera abalimu abange gosiria chibese na maga yabo kwengenta babwatani b'ekisemi bagokwana hasichinsemo ch'esukuru ya Magonga DP Comprehensive igoro yobotumiki bwengeri nigo borokiria nigo morokyo monene Evans Nyamoko atebiringa enenchira eyemo yogosegeta bomenyo obuya guchia asabarimu. Okay, asamali etangoro ko Evans Omande Nyamoko the head of institution Magonga DP. Awo chagwa itoga iga angenene noko leta balimu amo na Bible whereby they are represented by the board of management yonsi noirega as mono okosomi abalimu baito
on financial management and CPE, that's competency-based education. As you know, engeni as a program ya masomo Kenya. Ngendo kiengenje nene financial management eyo agenderete. Balimu abange basirira sengenjo ya betting. Asengenjo yogo tatumeka chibesa bia. Mwalimu onye kale stress da njira te yara delive. Kuikatwa peace of mind. Inche ya serie tankuru kwa mose Alfred Nyasani. Iwondo mobesa wegisemi iga Nyamira North internete zone kurukuma wawa. Lero igotwa iga aso mwari konanya tukurase omweticha bwesukuri yeto ya Magonga. Inchego tucha gusanga n'abarimu amana board members na gukwanira mono egente kigekora ku gambling kyagarire mechando yabeire abarimu baito basiriri kibese kinyinge n'abandi basiriri amagemabo asengencho yogoswa ase bintu binebye bikebike kinje shortcut yokonyora kibese bwenereti so ekire kitware kwa manga gambling yaretire muchando monene abarimu baito basiriri amagemabo asengencho balusiri basiriri enibo yabo eyibaro chokobeka sama tumisi amaya na kero kende yagera ekero chibese chiababurire chiasoira sinjira buneyo mbagwekeranya ne school mba igasi yabo kwanyate bakoreka borongo bono koronde yiga muntu ngene kanga obeka bese iga nabakonya yamenti okobeka shiringi 10 nabakonya chamenti yabere osere bweyama okobeka eri bweyama comment kali chibechi chinyinge lakini kwanyora egento buneke kuru kwa pieto mubwekano muntu akaranga ngobeka ngo omuntu akariaka kaminjo kigagera ko chiari bese yakoreka afieta kwa yenge bese yakoreka ki yachi ndege umuntu ngati amyo kene chabe pero nteme ko akande ndege tayo ndege egento mufano kare esimime tadi ndege iri kore kuiruruka Zaga ni mwalimu wa Magonga. Naweza kushukuru sana kwa especially to our head mwalimu mkuu kwa kuonelea ni vema na mwenyekiti wa bodi kuonelea ni vema kuleta walimu mahala kama hapa kupata mafunzo ya maisha away from school, and equally niweze kushukuru viongozi wetu na niombe ofisi ya mjumbe wetu Mheshimiwa Nyamoko through CDF aweze kutusaidia ile shule ni ya nyumbani tuweze kupata tiles kwa shule sababu shule yetu is one of the best performing schools. Chumulili toko genda bosio abarai kurwa ase chinkonko au bakurwa ase chikaunti merongene na isano na ibere au bakobwata ni wonikia makia ODM na koragwa no mugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Barasa na umubunge makadara George Lwada nigo baumirane taso mucyoyo Nairobi mwanchumulili tukuligoro na nomono gukwanira igoro yo boroso bwe kiama kia ODM ase wego banyartuka bagotebanga nigo barachikoba bagukwana nelio gelimo elikonyara kaba bakoro kinye kiamekyo. The party leader of ODM, Senator Dr. Buru Oginga, made a virtual address to the chairpersons and urged them to champion the party's ideals and values to the members and the people in their respective counties. During the meeting, the party chairpersons resolved as follows. Number 1, that we support the resolutions of the party's National Executive Committee NEC made a fortnight ago at the meeting in Mombasa County, one of which was to discharge the Secretary General of the party, the former Secretary General, Senator Edwin Sifuna, of his responsibilities for gross misconduct and the subsequent appointment of Honorable Catherine Omanyo, one of the 2 Deputy Secretary Generals, to act as the Secretary General. And we are committed to the party's ideology, values, mission and agenda. We shall work tirelessly to ensure that we make our party stronger and prosperous, just like our fallen party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, wanted it to be. We shall not let him down. We never let him down in life, and we shall not fail him in death. His spirit will continue to guide us. Najua wengi wanasema uchaguzi itakuwa watatendo NDC itwe. Sasa NDC imeitwa, mambo ya uchaguzi tulimaliza Mombasa. Na delegates wote walikuwa Mombasa kwa NEC. Baadaye kulikuwa na mkutano wa Central Committee ambaye pia ulifanywa eneo la Pwani, na yale alipitishwa ndio yale sisi tunafuata. Na sisi tunasema kwamba pali baba alituacha Raila Amolo Odinga, our late party leader, alituacha. Hapo ndio sisi tuko kwa broad based
tukiwa na our president William Samoei Ruto. Kama chama vile tumesema yule msimamo ambao NEC ilitoa kumuondoa SG ilikuwa ni, I can say it was long overdue. Kwa sababu chama kiko na utaratibu na yeye ametolewa kama an individual and is going as an individual. Chama bado kiko imara. Ukiangalia mikutano ambazo amekuwa nacho, he has never been having an ODM kala kwa hizo mikutano. Inamaanisha yeye alikuwa ashaenda kitambo. So as a party, as COCC, sisi tunahimiza sana kuwa na discipline kwa chama. There is room for reconciliation. Akija kwa NDC aseme ameomba msamaha, tutampatia nafasi endelee kuwa mwanachama wa chama cha ODM. Kiama kia UDN nigo batware tumusangirikano imichinsemo cia nyamache irigo kwanira hengana yogoswase kiama kia UDN bakoragwa no kabeire mubunge bensemo yebunge abo ba Stephen Manoti nigo bakwanirite igoro yegekoro kigatia barayo otubeka abantu guturbania mu sangirikano asibaboldia barayi bonsi kwenekia bunango kora bari misangirikano yo molembe na gutiga kwenekia chibura buru machito moligeria turatigirira chichinkwana chabete chikwenekiwa Rituko lya lero nigo yokabeire omujumbe bwebunge abo basi Stephen Manoti ara aige ikaro kyo musangerekano bw'abantu kurwase chinsemo cia nyamache yogotoka ime bunge abo basi abwase baba bako basemia igoro yobuye bogoswa ya UDA nako basaba bamenya abanyare ko baba ko musira omusike Dr. William Samoei Ruto eri kwenekia bunanko barega kwira na sentunda yae ya kabere party UDA nakitwara ko basomirero basapoti president akori kitamicha yaibiri no sana asogo cha so bonge gocha kotebia abantu ingikero na korora ingikera igabo basi mwarora abantu nabange barenga bagogete sana asogo chamo intubu nabantu babo basi otutagete tokore siasa yo morembe ntutagetio ndarwa nionde tugita abantu bonsi bategererane kero muntu kabwata mangana aye akwane oyo kunyaira anyaira oyo tanyo tageti anyatige egento gukwana omorembe amani jebo basi magendero tayo chipara chito togoita andonsi tagete president yecha eronji chipara bona otagete kuruwa ende baka burangi piaji togoika otage koru igare oche material ogendo chierto okora togoita para takarti kitei otage koru mogonga oche kiobegi ochiko ende men para takarti kitei otage te president yeche na intueto konye kira tu abeire kese president ya choru tanja goja bobasi otoko motebia che bobasi entuoro bokongu bororo atokonya Boigo nigo Manoti akwanire gekore kikianyara kyo bage gokorekana ekero igatia barayi korwa sensemo yo kwamereria serikali yatwalete taro yabo imeyense yorogongo rwa gusia segeka kia matuka 3 abo asebaro chike ebikore bye gatia bamura bako babagotumeka asogo turbania emekutano ya barayi bande na boigo ko basaba batiga ko babagotumeka bo basogo turbania emesangirekano ye emekutano ya barayi na ko basaba banyara ko babakwenekia siasa chiomorembe chinga kichionsi Bwana chichogo sege tanjiringia njibwe ko manyene kero Jumatate sege ya bete busongari na kanete ngatebondo bwensi okujaga ya kisi obwate ngwana ya gukwana na bagukwana undeta basako chegionde abantu bose na bamo esiasa teko kera abantu barwane Kenya is a multi country anybody na bagoje ni kiamba kiaye arari yata kikoraria anene mono omorembe undeta basako je na fucho undeta sakoleta segiande Anene mono niga baboriria abasai n'abamenyi bonsi kurwa sorogongo rwa gusi banyare ko baba ko bwate bibande na boigo kwelikia buna bakichikura bunenchereye moyo kweregania asobo chori bore motu na boigo gosaba kero montanyare ko baga ko banekerengererio kia kyo murayi uri atagete batari gotwara ogwetana na gose ogoturbana emesangirekano na boige mekutano iyo iranyare ko bage okorekana engakichi campaign chirache ko bachigo chaka Baito bali batara bwata ekibande babwate erire chiko bakonya batware ekadi dio juwake kura 2027 Korwa nyamache imebunge ya babasi akaunti ya Kisii ginko ripoteria Mayane Soko TV Elietaria Nemaosa Caroline
Muri totigana noroboti oyoro mokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki ogikeirie chibura buru chiabere chikororekana asemesangirekano ya gesiasa satebire serikali ni gechikoba gekobeke bitambe kero ebyukonyara koba bakoranga banyara koba bagokorana n'umuchanduyu wancu murigiri omokonyi bumurai niga yakwaneta ya sechinsemo chiekieni itukuligoro. We will not allow and anybody introducing violence in central Kenya, in any part of Kenya, you are living in the past. We will not allow you to incite the people of Kenya against one another, because politics is about ideas. Politics is not about violence. Politics is a competition of who among us has the best ideas. Na mimi nimesema sitaki kuzumbuliwa. Mimi sitaki tuzumbuane na watu wengine. Kila mtu afanye kazi yake. Mimi wacha nifanye hii yangu. Siku nitafika hapa kuuliza ruhusa yenu kuendelea. Mutaniuliza maswali. Mutaniuliza ulisaidia sisi kiasi gani? Tulipata stima gani? Tulipata maji gani? Tulipata barabara gani? Soko gani lijengwa hapa kupitia kirauni yako? Hiyo ndio maswali mutaniuliza. Mutaniuliza unatoka wapi? Mutaniuliza umefanya nini? Ama namna gani? Kwa hivyo mimi niko serious na mimi niko busy na sitaki kusumbuana na watu. Petroli ilikuwa 218 shillings 2022. Lita moja 218. Nyinyi ni washahidi. Kila mwezi serikali imekuwa ikiteremsha bei ya petroli. Shilingi 3, shilingi 4, shilingi 7, shilingi 2, shilingi 3. Wiki ambayo imepita last week, mwezi huu tumeteremsha tarehe 15 mwezi huu wa February tumeteremsha bei ya petroli kwa shilingi 4 kwa lita moja. Ni kweli si kweli? Between 2022 and now, petrol prices have come down by cumulatively 40 shillings from 218 to 178 today. Na bado tunataka tuendelee kuteremsha hiyo bei. Murigiri gwikira butu ikiro mweli obwa mayese mambia bono Diana na manga gendete gokorekana sensemi ya siasa bochorio bokembwa korekana ta sensemi ya yebunge kurunga Isiolo North se oyo kurukunga Tibu Mohamed Tubi anyaltuka bagago choro koba omubungo muya bwikema kya UDA sensemi ya West Kabaras bachoretenere umongwano yomo Tubinero likulikia na muswati mwabo olio Jubilee muswati mwabo gabwetwe Tubinero choretwe nande sinaligerete tinga Tubingo cyare ko bagago choro Northeastern nibwa tenchere yemo bagokora siasa yabo abagakangura atanga nabali bararaga bakora negotiated democracy baikaransa bakwana chinkwana bateboyonera kogenda busyo gobona umubungo muya ole lebona sensemi ya Isiolo North Isiolo South nigakuru kwa Tubi Mohamed Tubi nigakuru kurwa sekiama kia UDA Duncan Murata Nyaga nere niganya tukaba gakubwa kerogo kia Evrore ward yuanya tukaba gakoba OMC omwancho muligiri nabo igoni ndo chega iga Peterson Njiru nere ganya tukaba gakoire kerogo kia Muminji kwa OMC na omwelio kurwa sechinsemo chirichia Kabaras mwancho muligiri West Kabaras nigoba goteba Elvas Kainanga Shalaha niganya tukaba gakubwikiro gekyo nabonsi pia barwaneliya bo nigo bare kwa bakorwa ase ekiama keli kia UDA nindoche maiga yoko nyorobo buyobo na arolire ekiama kia UDA litukuliare rongirangiriti press conference aswarangiriti balikia magana bachikwa bagokwana na barabu na ndebo gati ya bali banyare kwa bagwe soki nindoche umubunge Mili Odhiambo Mabona iganya kwa tabanga no mwana chama bw'ikiama kia ODM igongo irali bageli na koiraneli mbiya mono ase gose kwa kirambiya mono bali tokubwatira na barabu ase serikali bakuru ku UDA asobo bwigo monchu muligeli yese mambia bono muna nago tabiri kiama kia UDA nigo kianya tukaba yekoiro bwiyo bano bataba bakire irangi ya yellow ensengima Diana narayu ase mambia bono igentongere nago tebe tigoro
lakini ntara kirango tebi nindo chega iga oyo kurukunga Teresa Kimuntago tebaga bwa Kirubiya ni gari chisemo chia Karatina agabu ne county ya Nyeri umusulubyo suna korolire mbiya mono Bonfenche mu bisago teba ni gari chisemo chiri chia Kirwa ateba no nde imego ikomweli bumurobeli mbiya mono Victor sabunsi agoteba wifi agoteba regali chinsemo chia South Mugirango asenseme kurunga Nyandiwa Salams Club agoteba Nelisa Celia likuru kuna umike muntu agoteba Diana na Innocent onyango bwa kirembu ya mono embusurengi ya embuni Thomas Saisi Grace Umbati na boigo ni doje cha radio rule matureti Keristeri Honorable Fred Oseko Honorable Victor Mondo Miyenda umusolbige su Fred Ogembo Jackson Kinara na boigo ni doche gaiga umuigwa boba getutu na boigo Thomas no alega iga ni doche bara alibekire gaige sedist ye rukire nande Diana ko chakande ngoira nande ndigire linga noruri yale ko bagago kwanera na role na ndo muigo bwa Banyando na boigo atabo mwana zilizopendwa na Tambo Sekerario Joseph agoteba basoire asomurubiri abuna bubali naro lirasema mbya bono timati gosino bwatonde ororekanire asenseme yo mtandao nande Diana aigando checheria kiruba goteba Diana when the deal is good think twice ngoko endili no montolia osemerete ibintu by'abantu na irure saurio kukwana bya bigari bitayo kolinde mu basokano ngotigale koyegwa period. Okay. Dawote inga nimbwato mugano ngogotebi mugano ino tuganyete mugano mutangani noli nagotebi igoro y'ubutumiki bwa artificial intelligence abana bona bakire umutima ko musinini uko half time bono iga naburanyore nyumbekera bayikaransta nakandoto tugahitete abana bako Google baba magobolia responsibilities a parent will give you at home ekirogendrete gotegerera umwana ora check ne mutandao nganga sikira akore onyora egasi babike iroro litangani bate bakonye gusibi chianga bali babere miaka babuse nyumba bajara kwa bakosibye bintu bajara kwa bakonyo bagotumuboye sabuni bono bagenda so mutandao bamayakonyora mbali ikeirie responsibility ekurukukulema osego chigosamura chibando bakoretere simi gose bakoretere laptop bagotebye daddy gose mam noroche gase simiga egasi bagoteba mbaye listed artificial intelligence yakanira igabono bagu verify timatinga kebatiere basajara barulerte nabasa abasacha na barabu bagenda so mtandao babaika responsibilities a man can perform at home baligerelia baba kujawaraga batebi kunga ba consult do bate ba consult do mo kibadirero ndo tinye yote banga ngai delete tokwana no mongina tokale chinkwana chiaki lakini ora kibatige tegio ka goli gilia ga sekika ekira bada bada bagade kwa da mugondo nayo batebi so mtandao mbaligetinga abana bayi kuchibesa kwatari muya wajombo ligereli aebure inka yao nkiyogo chagwa consult umtandao bantongo boli bali binte binge na buranyono no buruire kwebekere mubere uganda gwa consult AI kwa eboli gonyi gweto mutuko ngati na maguru ekera gukwanira AI rere mambi gose your last Google ningiye gukwanira usengi wa my last Google ne mogano lyo kabere bono tata gotebi kerana rawa murao baso egali batalirete egali ebono rende mbura yarenge yamachiko babune train batalirete chuma iga nanyora chirongi chiabo chitete kuwa ngwale ko nga sagging ngwale ko bakonya kubeka bya usoba bono rende nachikoligereria nabona ari chako kungusaigara kinara ya ndaba se konyora na bitebi gunga na address ri umuntu ase a public place oire police gose batebe na beire nyenchengao gosomate ira ni yanka igora ko buli ngaye mugako yonye gorengerete ibintu byago ibingao moral sinkari chikali nagenda so mtandao naligere na buli nga ngayembwe yogo sagi chirongi yarwete nanyora ya chakire techera bagairu chirongi chinene basagi egere mbaro lekane gosemba boguritie biyogi nande chi imechinere menene imeyense ya America babegete fine kero gotoko sagetie rong mate ugo sagi no gwa chakirete mungwana yo mogo tere chingwa ni chiabo chuko mana chikuru hip hop nchembo ye toldinga kibago chiroka lakini njengo chiroka chingero chuko mana beko raba bago foka sana
Ebakuomana. Bagofoka sana. Mungwano inerorete kwebo yuku. Lakini mechi buna Florida mbabegete chifaini gete bagoteba onye gogotoka kobegete chiange chienchire yo chisageti babegete $1 chimisano. Nairobi ana intuti gatuligeli gwango abuna anchiranire. County etobekera machiko semba beke chirongi borongi. Timbu ati mangana mange basa ento banche tembiya mono. Period. Yata dobo tibogo tokaira no mwancho muri gali toka sa sense mo echigazeti kolende kibati tubekera lingana limwe mutogenda guselira butogenda liri mutimoko Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo mugusi na nche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nensoko TV tochikumirana ikeraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi
ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali elinde obogima bwabo bwirane gochasa obogima obye. Asamange twakirisimyase namba 0706840844. Better Me Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jjava.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Omwancho ya kegimo mwancho muligeli Bwensoko TV chekire ense ya momaega mwancho muri titeka isano ne mochitire ronga liko teba maega Diana imanye tinga senchere Friday murabo mbangechi sana mbangechi bagaracha kumanyanga Florida ne babekirite chi fine chi dollar chi misano wono kibatiaga onte binga Kenya gaiga abana abo batakire babekiru chiri busato isato egere baguri ruchirongi bago ikigorali isato chioka timbwati mochanda na barabu na abana baito yakara na inje nimbwate nyumba kulende bakuye ruchirongi ekimono sana mwencho muligelie sema mbia bono na ndete kwa dasa sema echi gazeti lakini nda soko bako kwa nego mbwate gazeti ya The Standard bwato mugano monene igoro ya abo angwana bali nago tete banyorete gendo yikoro kungi passport igaiga bono banyare ko bago tebanga mbara biaba bakari ko bwatera na koleta chi passport ye chikona na gochia se bali bakuru kwebi bago mwancho muri na bogwe somera muganole se gazeti ya The Standard ngonyarande ko bango koroki nabo igaiga ACPG omwelio nabo konyara ko bago koraga bwe bicha nindoche iye timu ya Arsenal kurunga English Giants dominate lineup for Champions League last 16 draw igo echi timu chia kurubongereza chia collective ya asechiri chia nya tukaba chiko chorugo chikoba chiko soa se qualification echi timu 15 na mochingia chiri chiko genda bosigo chikoba chiko gosolia eligi ya Buraya nero ya bongereza nero nabo igo mwanchumuli nabo konyara koba kwenyora liba Diana ntaitoro kyumuligiri gazeti watasa koba kwao Manjito muligere na nchigo mbati gazeti ya The Daily Nation ocho omugano monene gagwo ndochigusanga naye nchiko kumanyanga ngakiwo kwanira mwancho muligiri ko igure Diana bunaga tebiri Diana ngentoke naga tebeti kere mbura ya tule numbroche nwara tana kobo pasta
talingo cha namungacha no muro chale arai bono egento ndagotebi ekero mwanafunzi akagosire skuru ko barenge suspended akaba suspended ekera abire suspended kabere nando choba suspended iri ya gatatu ando aba suspended iri ya gatatu okay iri yakana irora mamocho igako be expelled akobe expelled ibono yo stage kiale dakinata kontebe stage yale ni rio ko expel yoko mu expel ndogo gani bono no irube yaya na kandi manchu muligirira bokuligirira sensemelio mtandao ito Facebook ntobegete video buna twaswaga igembura yale go twemierero yale ngaso mu chyo Nairobi na ayo maye kuligirira ingo ito gukwanera kerata likororeka nga kitogo kora magana gazeti ya The Daily Nation yukwanera nga bono bali bakwegerera obwene bwa mwanya bantu benyora ko musano manchu muligirira chibicanchibe kirega bwocha abaegereri bo bwana bwa mwanya bantu babo Bobby Njagi babo Kizza Besigye yo bwatiro mwancho muligeri nabo igo mungwano yo mukuru wa sense ya Zimbabwe nyatukabaga go ikase getiki ya JKA nera akanyara kabaga kwira ni mwancho muligeri bawo kwana nge script ya chakira kabage gotumeka na serikali ya Kenya go ya chakire kabage kororekana bunelia yabage gotumekwa se chinse chinde chiri chitweta ine Buganda twaroche ko irania ya nyalte ko bage go chera babo Bobby Njagi bakabura egeka kyumutinyo yo mu mwancho muligeri nabo igo ense ya Tanzania tokara babo Boniface Mwangi bago ikoro bako nyara ko bago cheru no mwali bago cha bakurutua somo bago toka bali se chibara nabo igo mwancho muligeri tokara babo umuwakili Martha Karua bago ika sense ya Tanzania kerobo choli bwali chiko bago korekana bakoira ni nense ya Kenya bago tebanga nigo bono na baro bachakire gokora boigo nabo kunyara ko bago wesomera Diana ngo tebiale ningi kilikeroro mwancho muligeri ya gazeti ya The Standard bago tebanga passport for crooks bago tebanga bono nigo bakari kwana na chi passport go chia sebalia babugate chimbu chibwato botutukanu mwancho muligeri chi crook njire chiechi ntwaro chegoro omuteneli yomo gosemu murumu abo oyomo omuteneli w'ikyombe kya RSF kurwa sense ya Sudan tukanyara ko batoko somo mwancho muligeri bono batebire nge wizara yoko ligerelia una abantu bakonyara ko bakolikiwa bali bakwaye guchi passport ya sense ya Kenya nigo bona igotebekana ngese yeyu nubo tukinigo bwarokiri nabo busagete bale ase wizare yubaraba no mwanchu muligere mwana ngo chikoba kotebya sobikiranu ase gazeti ya Taifa Leo ngo kwanerereka lotabanga Matiangi ajeruhi ODM mwanchu muligere nabo wesomero manyenga Moske Fred Matiangi ngakianyala ko bagotigerekia makia ODM chingoma ase gazeti ya Taifa Leo gazeti ya The People Daily ngo kwanerere missed priorities as 2027 foot hunt goes into a higher gear mwancho muri batabanga bintu mbire bitaikiranete asa na mano bakari gukwaneranga magani aligo se bintu mbire bitakirewa korekana mwancho muri nigo bikorekana bitabekiri bosio nabonekera obochori bogendete obo chi campaign korekana chia chakira mapema umwaka bw'ikiri 2025 bere na ero keroli bosio kera bakenya bachikoba bagakora kiriye kurukunga kochora iga chinga kiechi nchiri chigotabanga campaign nchibwene tikoba chikogenda kudalende na roche bagatebanga umuntu ise gocha Kenya gaigo mogeni garabwe ngiye bwikie gocha naliyo bochori bole bataba closed for campaigns kulinda abana siasa nigo bachigoire permanent jobs era to give way for 2 to 5 year stints in civil service mwanchu muligeli bali bakoli kwega asbate abanga na alikiru BB permanent and pensionable bono nigo bakororekana nga chinga kichingo bachire chigo chikoera nigo bono ensemili kulikaba bakoli emirimo be serikali bachiko bakwa konda ye myaka 5 so mero manyenga na barungo genda bali tamu ye myaka 5 ngakiera kororekana se gazeti ya Business Daily bagoteba Ruto linked insurance seeds PSV ground to Karauri and SK Mashali mwancho muri batebanga a company elia insurance ekonyara kabage kubwata nigo numurayi bwense bono nigo yanchiranire na kona libaga gochia ase omuske Karauri na boigo omoteneli bwe ebitaseni biru bya Royal Media SK Mashali mwancho muri robotirole ase gazeti ya The Business Daily na bogo somera gazeti ya The Nairobian ngo kwanerere igoro yo mugabana na abataba governor empty seat and witchcraft whispers mwanjo muri batabalenga asenseme ya mugabana atalikorekana asbagale bataba bono iga nonyere bunyanabi bwabekirworo nabo wesomera umanyenga ngoyo gose ekerwe egegerage kuri bunyanabi bwabekirwo bosio mwancho muri gereri asemambi yabono kirato kwanera bunyanabi na bintu binde ngabante mbale bakogendekera bachikokore campaign okonyora tebiri n'umuntu gete ngekera okogenda asa abantu beke best gete
beke gento gete batopa batechera yabo bakonyara kaba bakorigereri badogonyara bate abasoniranirie binte yanga nero montara abo sibina ndoira ni mubiri gwachi kuburinga kimoto yagira ni yange mubiri kumba ate biri ko rugusinge yange yinera gukurenda nere gukurenda nama ine kubarinde wapi cheers ayo buge wadere bintu biri bikorunga substitutions o bintu tuoko na kwegena bosa abantu bari bari to mushahara bo mutangane kara bari bakaenda bagatego bakabeke nyungonze nge inere njira yo kurenda kibesi cyabo lakini bagukiria bakarinde banyora basotete asotete atabuga tipikende gyosi ipire kini atabiringa kibere nyungonze sali pelekea mababu napelekea mababu agivita watu vavitutuko vatu vakuitira ndi vintu vyokukubisana gazeti ya The Daily Monitor ngotevere nga maswali atano navere amwego monchumuliko lyeshaso mugwano yemugurunga Muli Katanga ada maswali atano navere akubuliku Muli Katanga ni gazeti ya The Daily Monitor kurua sese ya bugando monchumuliko degati ya lidagoteviri ya lesechi gazeti ya semambia bono enyorere libwa ncheto nyari kwa bako wesomera kulinde ntaite kuchaka ni gazeti ya The Standard bakaragata banga bono nigo chi passport chikale koena nuwa bali bagotebekana batabwene tekoewa ense ya Kenya nigo bono igo mwanchu muligili gendete kuligie kirenga kiaye na asenchire ya bone korekana batete kubike nkuba yokoranga bali banyara ko babakoena na passport gochia asabaruwaneli bekyombekia RCF kurwa sense ya Buganda bakorekana ngeli umonelia chakire obunengi nigo bono bwasyo kiringa abo bisagete bali bagotebekana chimbu chiabo chire chimbe asege konsikelikia immigration gosechi obistiricho kolikia abantu imense ya Kenya nako bachi passport nigo banyarti ko babagotiga chinsemo chinene sana ekera bali ko babakoligerelia igoro yoko na chi passport tigete tangani batigete nigende kurunga biometric safeguards ento tote bage kuru biometric safeguards umwancho muligeli nebinto biri bikorendo mwana inchi gose okakero kulikibwa okanyora ebichara bya byatumeka ebiyoge mwateba mbya chicha na ndingikeliye kuligeli gose biometrics ngake korokwa endolero nero no ere nero gutekere nabo korra igo mwancho muligeli onyara ko bagokumanya mete biometrics ya letwa ebinte bingi abande bale bakogenda liri bagochikoba bakobike ebichara byanga gukora naboni gekera tokogenda sha gero konyora uburwari ukote bukora bikige charagaba kero goche soko TV gaiga sugulinja nsambete kiange chenga changakani moneno one bona netiga murangi no nyengo teba lende chinga gichinde ngakani moneno one chweya kamote boss njetini gochiko chago saini gitabu kilikuwa leta kamote yandaleta kama machine kalika biometrics akuna kukarangonya yakora kibatina bara already na saini ya tinyinga innocent tale saru siri sakara lakini tuona biometrics injino robochi tundogo chakega tobeke msembe adara gataida ya degetekemo ngote bikarake ndara agenda guchibusia ndara agenda gazeti tebase gusirira umuligiri bagateba ndiko bakari kupa bakondora na chiform kiri abantu bali bakaba bakonyara kwa bakoligi bagosaba amagani yo konyara kwa bakolikirwa baye guchi passport na boy banyara kwa bakogenda so mtandao na gutinye bagateba ngabona umwanchu umuligiri niko banyara kwa bakoena na obo citizenship ko chia sabantu batabwene tina na mono mwanchu muligireli egati yabo bali babekira maiso nekyombekeli kia rapid support forces asubagara tabanga abantu gete babuate chimbu chiri chiyogo kumya bakareka bakaywa nigo bono mwanchu muligireli orboti orole ase gazeti na boiga nindo chega iga bagoteba oyobekira maiso gagurunga director general of Immigration Services uno mo director tenete kyombekyo okurunga omusbat Evelyn Chelgut no ale asama iso na ande ngoirere to mwancho muligerelie magana ya letiru no yo mokurunga Muhammad Ahmadan Dagalo mwancho muligerelie oyumanyakate selie talinde nga Hamediti mwancho muligerelie ngali mumuro mwabo moke omwabo Muhammad Hadagan Dagalo oyoro murwanirili bwe kyombekeli kia RSF na abono yo mwancho muligerelie omwana omukoli bonyo omwoso mwancholelia wobotutukanu okurukunga Wikineli Chavayo oyunigaro mu Zimbabwe na yarembali bagatebekana mwancho muligerelie bagaendete kuganya banyara kwa bakoegwa passport mwancho muligerelie nambelie passport buna twaikwane tegoro no erega iga na namono numuganule ga igo oereirwe na korokia ngaki omwancho muligerelie muchando yoberega kolekana umuganule CPG yakane asibagara gateba ngaki abo bisa bali bale ase seme yose department ya immigration
bareko bagokonya bali bagotebekana kurukuchikuruku osabantu bali babwate chimbo chugukumya bakonyara ko bakoegwa chi passport chense ya Kenya muraibwense nabekire gabu Muske William Ruto bale no mokonyo ye okurunga Professor Kithure Kindiki gatigati nibo mubegete omubunyabyasara kurwa sense ya Zimbabwe yo ogotebekana gutwara kiliyotebekana obututukanu akorukunga Wikineli Jivayo mwanchu muri nabo gwesomera umanyenga ningi kili bono kero rongo ira nande Diana Nertigara gotebya yale gazeti ya The Daily Nation Mwanjito muligiria to kwaniri gazeti ya The Daily Nation tigana guchake no muganora ase gazeti ya page ya 5 nemo ase gukwanira igoro ya bagavana baba bagwesoke na goteba buna tubatagitiko ika mutweye committee ya Senate asaba kunyara bakoringo ligwakorene ritskoli igoro ikorbaga gutwara okumerana banyare bagukwanira igoro yo kunengirwa ose bagotebanganigo batariko ba treated biyo mwanjito muligiria na baseneta baliekero bakogenda ase kuringoli gwa igoro yobotume kibwe kibese tie county kurende itukuri igoro koiterase omonogeri we Senate Amason Kingi nigabete kagotenyo mukutano yo agatebabuna egento abagavana batatagiti noko boligwa amabolyo akaba kagoteba mwanjito muligirianga litsko ligoro ikero bali gucegotwara egikarikyo nigabete kagotebanga abagavana bonsi babe bakogenda kuse bakoigwera okorangirwe kero babiri bakorangirwa ase committee ya Senate banyara bakoringolwa asabangi babo babwato kurumi no mutumekyo babwe kibese cya serikali kuri no mwanjito muligeria ase gazeti ya The Daily Nation ya bagavana nigo batebete ngambabe bakogenda ase barangiriwe nabo igombabe bakogenda kero barangiriwe kurinde ase batanyare bakogenda ne committee ya Senate yetereta mangana County Public Accounts Committee Manchito muligira mbukunyara ko wesomera origati yabali abanyati bagotebanga barobot bakunyara bagwikirana kurinde nabankura gotiya mangana amali etabo mugavana bwe county ya Narok Patrick Ntutu na bego Kimani wa Matangi kati ya bali banyati bagwikirana negati ya bali batari gwikirana Manchito muligira tarochino no mugavana bwe county ya Kisii nere naringe gati ya bali atogotebwanga nigo bali stapone asogwikirana se committee ye Senate na begontwaroche omugavana bwe county ya Nyamiro Mwanjito muligeria omoske Amos Nyaribo na bete kagwikerana kurende egento na ikirete nekera tebetenga osabiro abe kegoskiwa mutwe ekiagara afya yatigaringe ngia Mwanjito muligeria bwesomera subwagare kurende gaiga omugano monene niringa abagavana banchire mbachikogenda mutwe ye committee ya Senate iribanyara bako lingoli wakorene nande Innocent bomranari kwanira gaiga omogusi okorwa Festus Omwamba oyo kori igorona roche expose gyakore tuase television ya yemo wa mangana arashi naroche na inche nandenga kumisana enchira akechari enchira netogoteba omontolio okonia maskani ngakitoratebe yani maskani yako yaonie atayabegeti tabegeti yani uborosu bwoko bumuntu lende yani integrity ya eteye boronge ebese ya aigwebese iga akonia maskani ya bona maskani ya Innocent nigakurukuru asabara ibaito naroche gwitira se engane igwatebire abara ibaito abange babo maine Innocent tibaikeraniti abange babo ekero konyoranga omurayo monene abara ibechinse chinde yani omurayi bwense engao oko nigari gati y'abantu balia bakomukiya abantu kurwa sense ya Kenya bachiko baonia rirashe bachikurwana na Ukraine nengana yogo channel sana kuri no Mwanjito muligeria kero toko kwanira omugano yo Festus Omwamba litukoligoro nigabete egako gagwikirana sege ketaseni kyabanyanyimbo asare gotebanga nigo bono bamotebiringa mbamutagete nande mbamutagite banyare bakomoito Mwanjito muligeria Festus Omwamba no musayo uri omugusi ore myaka ye gatwe myaka 33 oko bwata gosena gote yote mugano yo
ereni gakurusia abasaikuru chinsemo au gakubwatarana negatia barai onyaraga kubaira wika sensemeri ya Russia sabandi bagotebanigo bakwenda balinda chimboli abandi batebanigo bakwenda barundikigali abange bagoteba bunakira bakani chibesi icho nigo bakogenda bairwa chinsemo chiria chia Russia bachikurwana nensi ya Ukraine kulendo igali tkuligoro nabetega gwikira nasege tasenie kemo igekorkwanga kahawa Matchet Courts korende nigo batebetenga tari wakana bondi ndeyonsi ose Kashmir anyarega kurusi wagoga bakobo ningi bwa koliru bamanye ngamba nto kibale go konya na nere koirekia buna kubwata bale go senko irabara bantas nsemo chiria cha Moscow ngegiteno egetaseni Moscow no egetaseni keneno manchito morigirianga aguno bakoganyana aguno bakwe guno nyina maigerio funa baguchikogenda asechinse chirichinde kore no manchito murigiria omugano oyo nichikogote yasobwagare nimaite bnangu chikogote yasobwagare tiganara yo tigaragaiga ngotingoira se ensemeye yo ochenu gose omoroberio korokwanga sha Social Health Authority manchito murigire gwitira boniga nigo tukomayigwanga chinya gitari 15 abanyene babo mbaganiri ko bwatwa negento gekogera babwatwe nigo babiri bakonyora chibese kurwa serikali na kurwa somorobiri yo kwanga sha bakonyora chibese icho batali license dikorene babiri bakubwatwa chibese icho icyalentire obukurumi mensi ya Kenya higati yaba marieta nabikirega kone nigo babatebanga mbachikokoro bunengi nabo banyare bakubekwa byaro manchito murigere igano chore ko kwerorera nganga kichinya gitali iki cyanyari chikonyora chibese no nyeti kiri registered twabiri tugo kwanera igoro yaborokiwa embeo patayo lakini ngonyora bari chibese chiskuru chitayo lakini ngonyora chiri chibese na igani nchikogote yuma nchito muri na kinya gitali icho kirega chiri bwate baka abanya gitali lakini chitari license richabere chikonyora chibese ichikoro kwangasha naboko somera sobwagare konene ningo tebyo manchito murigeria egati ichinya gitali icho wanchu murigeri buna kwanyara kwaba ko somera kurwa senseme yuntate kwirana mugano yole sepeji ya Canada ya noraga tebiria manke igoro ya emiremeli kalese chinse cha Russia na namono buna bagotebekana bali bakubwaterana n'iki agent gete konyara kwaba bakoira abakenya senseme yo mugano idayana norore front page ya gazeti ya The Daily Nation kolende gaiga bagotebanga nigo mukagerwo yomo uyu nyara kwaba gagotebekana ko ranga nero koira abakenya gwika senseme yo anyara kwaba gagotebia abanyanyimbo iguru muna bakonyara kwaba gakora kolenda sakale goteba taliere bwekole tanyara kwaba gakobekirwa amamocho nigo bono igo mwanchu murigereri ekegambero Kenya tukaba gikurugo chika nga anyara kwaba gakobekwa kago igurirwa obo amashtaka yogotebekana nga nigo abwateranete na bande akanyara kwaba gakobaira abakenya goika ANC yo ya Russia igo mwanchu murigereri umungwana tugukwana niga kurunga Festa Sarasa umwamba oyugare omu manager bwe ekiombeke mugekurunga manager for global affairs human resource nabo igo mwanchu murigeli niga tabanga nigo babere bakoira bakenya goika sechinsemo chiria gwebwatekana na Festa Sarasa niga tabatakora imocho linde lyonsi aselichiko na nigo abere gakora emiremo nabali bakonyara kwa bakoyinchira nakogenda senseme yumugano unigorenge litukolie goro mwanchu murigeli se egetaseni kemona nabo kunyara kwa gwesomera sepeje gatana limo Diana nera ndete kuna kuyurigereri ni enchenko irana nabonda abase ko yochuti tokonyora chingaki ase synopsis yelinda agotebinga ningi kelikegenda tente ko irana ase page ya kana asomugano orenko mona gazeti ya The Standard yesbago kwanera buna abo bisa bali bagokora ase sector ya immigration bakaleko bakubwaterana na koena na chi passport go chi asabantu batabwenereti abanyara ko bago chicha asense ya Kenya oyulio irerete umwancho murigereri negati yo oyomo olio gotebekana kubwaterana nabarwaneli bekyombekia rapid support forces eure asense gosekere sense ya Sudan mumuro mwabo ogoyo mwabo okurukunga Dagalo gose Muhammad Amadan Dagalo oyo kwatebekana mumuro mwabanya tukabaga koyegwa kilio tebekane passport yense ya Kenya mwancho murigeli mugano rega igase gazeti ya The Standard yego tebanigo yakorubu utuki nabo igo kunyara kabaga konyoranga nigo bono mwancho murigeli serikali ebwate bali bagotebekana baroseti web gose erinye nene yo kunyara kabaga koranga kibago kunyara kaba bakoena na chi passport ikigo cia sabantu batabwenereti mate chinsenchire
Diana Boniga ense ya America ni gochaka kolere keminano kia World Cup gekubwaterana n'ense ngaite ya Canada. Bagotebanga ondebwensi ogochaka ogendororo gochiko koligeririe nkoyo ya World Cup. Lazima apply gintu ikurukwa a visit visa. Egiyo no kogendororo ochikoba ngango chioli koligeririe keminano kigengoyo na ndese ya America manyete gweterese system ya yangomoge nabaretaki nara. Se yaito ya Kenya ntebya bagani mbalenga bagochaga iga batabwa ati document in the yons na bange gwetera no eno mugano uyu bona aba barabu bakiri wa apply borobono tigatute bali gakikonye bago sneak na bera teke insachindi authorities bali kumanya yako araba Kenya na baromba daliti kwa serikali information mwono bugango nambeli ya 99 abura nyore gwakirwa abantu bagotema gusenga soire montago teba ngobe ya soire buna liringore igwe nsoko montago tema utwakira mambia otebobe ya soire obutora bono ninchire ya mumwe nchumuligereri uranyara ko bagugwesomera na kumanya umugano uyu asenchira yo bwikirano wa gazeti ya The Standard eyure page ya kane asbakonyara ko bago kwanera asenchira yo bwikirano igoro ya bali bakubwatanirwa kurendo yore aselieta gaiga oyo bekira maiso mwancho muligereri no musubati yo mogoro kunga nagotebyo kuruku Evelyn musubati yo kurukunga mwancho muligereri Evelyn Chelugot nere ole asa maiso mwancho muligereri asokonyara kaba gokomanyanga ningi keliye kaba gego kwaneruga igo mwancho muligereri abo wesomera ngoira na page ya kabetato ye gazeti ya The Standard ngo kwanera bale ngaki omongwano yomo aonetio buli mubwaye asomuchiyo yo Nairobi ensemo ya Kasarani akaoni chiri buchimisano na ibere 700,000 mungwano yo aselieta manya akanyara kaba gakuirurukia amate yaye akayesoya senseme kurunga Shakaola asabwate chinkwana no murandi omututukanu Paul Mackenzie ekeranyara ko bagago ikororo bakanyara ko babakolie nibe yu asobu amasar ko bagako mokonya sendagira yakira litukuna bintu binde omoelio Paul Mackenzie akanyara ko bagako musikamono na ko moemirimo yoko bumurendiyo ye akabaga gokorega sie yumungwano yugurunge no samanya asagate baga chiete se NCMU ya Kilifi mwanchu muligereri wetera asanyarti ko baga kogenda nendege ese company ya Jumbo Jet kirogo so mumugano yo Diana chinga gichinde gagira bogo seka Jumbo Jet yebuna chire tororo 700,000 yagate abakeigu ko bumutene ngumono na ndakaroraga beiro muntu bwenete ko konya bantu lakini nabonge sinema ine uranyora no ni miga alieta kwabuli abantu ngakimosu baete ngakire kwara abantu bari bakora kwana wanembeo urate kwana wanembeo ya tindateba nini kwana ko rumuntu oniri bulimo kera oniri bulimo atabuga die sababu kera bo oniri ukorire target ya yentangani kera ko gende onyega kali kunywa binywewu abasani bae konyora kabwa temia ke 32 ata agote yabagaka baraba nene bangana umugaka getega tindiko na kamotebalieta obwatemi 50 nomo ne 5 totebe 55 years no 60 70 agote bingo korama kwabekirwa ukorangiri ngumushyo linchuga oteboyo mugaka rero itaba ngakio mugago mindo ewa chiko era ando maitegi nalibanja ine bonse chiko era bora bakaka bali aliko rapa baba gumumbira ikuri bora bamura mama tebie sese endo ke kongo kimbanja ine onye bakoramana we omugaga ga urubete Shakaora oyuguru gwamanya Diana abwate 700,000 oni liye ginga kiyaye kera ali Kasarani akagendoro kabwate kanga yoko bumurandia gagachire asumuchiyo Nairobi agachire kanisa ya Pentecostal Church na ande nigabwate birengera byo chikoba umurandia gagotebo akomo mochumu ngwano yo muguru kumwura asamo koneti ishiringi 1,100 agotebe chiga kanete akamotebe ngo cyari ko mu buri masesemo ya Shakaola abantu ngoni bari buri mu mato taranyore gento please don't sell what you have yeah sure abantu ngoni umahete kora aligerelinde birengera limbire kora aligerelinde abantu bona totebe for example abantu bari mu cyubusungu nonyene ci sentangiri cyakinire kaki umuntu turanyora none ubulimo
turakora nonye due diligence umanye buri mu bombororo kwanda kwao ni buri mu bwa wiji sokoro rende senje gwate batubwatie njiro ragache chinyumba chibereka ine uchigoro kwaye guchi milioni 10 wateba buna rero kurie kale wateba nguri uchigoriyo buri mu kwamba kanyora chacha nero rororo urure Tanzania mateba kuria bari Kenya na Tanzania na ande Tanzania mkoa wa Mara na bwa bange sana muragara kwa mwiri chibese obura kwaje kanyora manya no mwago chicha kole bintu bikuru ku due diligence mwanchu muligelio mugano uyu no urega bubu na enos amanyanya atakabaga gonchukana konyara kabaga gotebye kigambiro nga kichimbwa chia maegeli chia rengi cyumungwano yokurukunga Paul Mackenzie nonyara bo mwanchu muligeli nere nigasireti abana baye na niganya atakabaga korwa oborori bwaye asekegambiro asomucho busongo anamona sanya atakabaga gokwanera asobikirano bugonyara kabaga wesomere page ya 3 kero gukwanira umugano uyu nategerete umungwano uyu sana ikerari kubwa tukachinkwa na chiaye yani umuntu naruko okwena negento okwena n'umugano ogo utaita abantu bakororera mabera lakini okurigireti abana baye babere bagasira kibesa bakonyaho niriyo bolimo kigasira orochibono nandonye gakoruga gwe idasibe gusarwagu nande bado no guchandeka nche Otalia no siora. Otalia no spiekora. Wallahi buna toraiga. Ibintu mbere na aligereri Diana because itubwatali bagalio gasemyo mugusi. Okonyo buli muchiko buli radio. Chukwegokia. Ole radio nana. Kwana okora bonchuleli pi. Otata konyo buli mo. Ogole obulemo. Amini onyo buli muchiko buli pigipigi. Of course mbali bako gora timba bali bako rete anyway tigandara tigira na bande bali munga kwana ikiri ya etete ditukobune ya lera bakonia bachikonyomeru mukungu nako batigara na made makabeso chitigandara tigira abo ona yora so seseme na maene tokorenda somo tumoko kaigo tokorenda somo tumoko nabondo chetu takiritoga ndo mutimoko tokoira na mwanchu muligeli megano ne menkere ga iganto yechute togatebi goro yeliogo likurukunga Lena Kapavir mitinye tano nomo ukonyara kabago kubiterwa chiraini chiarole kanete garo naro chumungwano ya mongonyori clip kiaye gago gete sana nga urabetirwe ejabweyo nabo kubiterwa gekogera naronye ninchire ya moyo gutango buruiro burende ngakiura kole Diana akwerenda nakeke Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Omwancho mulire Nensoko TV igeta sengi Nensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii eretriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongor ko petuel machin na nyora netrobin Nensoko TV oboroso bomogusi Warusi gutaro rugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorose bintu tokonia ninchubwenyo spare part chiechinguru Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo choke birigo naboiga somo chunyamira gose twakirishimye namba 0784
884484. Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Kera kama tingatara daiketa oni ya nyamira na rena shauri zangwe ngarombo ijana umuntu batera mabwari Muligeri bwe Soko TV oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki gucakera chinsa 10 cy'amagoroba wikenseyemo yabo tuko tugwakorire imirimo yawe yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawe buyanda taseke orambulete mirondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionse echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to ameria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia bunane to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igago sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi. Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono Barato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene ege Soko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Oncho muligeri twirane nande chetre chitake merongene ne ya mase mambia bono nigo togendete kuligeri ali ali se chigazeti nande buna twiranire igo mwancho muligeri twara kwa no munkwano yunki bakale go babago kwanera igoro yokweng'ato mutienyo yo Ramadan Diana batebira bali bakuru kwa ba science gose bali babwato bumanyi bwa mangana mange batati bali batebiriga ekera ogweng'ata nigo gocheneka abo igo nigo kujara kabaga konyore binte bijaso mu birogo bibigo konya kogendere bosi bagateba nigo boniga 1 million cy'abantu gose umuganda munene ogendete kubwatia nako bwatia maigeliyo yo mutienyi wa Ramadan asabange bagendete ko bagakora kiriye kuruku kweng'ato mwancho muligeli aigango kwana barenga kyukweng'ato kunyara kabaga konya bagateba nigo ego konya go keyo muchando bw'isukari ya somubere nabo igo mwancho muligeli ekera banyara ko bagakora igo yabateba ngukweng'ata nigo konya buna babona tubwate mebere menene chinga kijiri umubere utabwatiye ndagera nigo chaka kuba gugosamba mabutara somubere nabo igo mwancho muligeli yanyara ko bage kuligeli bulito bw'umuntu buliya bwate nabo igo banyara ko babago keyo birengo biri bikuru bya cholesterol nabo igo kororanga manyinkambu ya gutara somubere ko igungambu yo gutara kebati aseli tuko nonyare kweng'ata wetani chinsainya karamu boli na ki oje ndiye ko jare kado nanga tukubuka sasa bachiye tuko nande twaranye innocent kwa karamu boli na ki kwana kweng'ata Ometera bona moboli onyore tano kweng'ata no ene chitaika tati
Rolie chalera gera bandi. Mwancho muligeli kwa iguro mchando yo ndogo liko tebe kanada ba tebe kwengata no kuyaba mintu mwengata senchire ndonge ga igo mwancho muligeli nabo kunyara kaba gokoranga ngikilike gende tomoske rigathe gachagwa niko bona komochigwa asogo kora siasa ya iligo tebe kana yobo kabira na nigo mwancho muligeli ya nyara kaba gago kwanwa se bunge asomo nyalibali omubungo nyalibali chache za hiri janda abanyara kaba wesoki na goteba nigo chinkwana chiria kwana asense mejo kiralenge setaro yokoba no musanyo yana ndoro moske Fred Matiangi ni garorekana gutwara chinkwana chialenge kolengia konyara kaba chiko mubagu mo jumbo yu na namono nigo bono basabire kyombikilie koligereli yoko obomona boigo kubwatera na gwense nyara kaba ge korege ntukili mwancho muligeli enyara kaba ge korekana senchira endonge tate koira naso mugano nago tebya ore ngoma nene sana mwancho muligeli liogo ndio likarigurunga len Capaver twalikwanire koruri ichi sense ya Kenya jijabu ichekera chi aleta tuntu akorogeti chi video ngakiria chiri mwancho muligeli asibaga tebanga bono umungwano yo mubwe myaka 23 kurunga Lawrence Peace Ochieng Ochieng nigo konya akona kobaga gutumika chinteteri chiri chikoro kunga prep uchakiro mwaka gwikiri 2020 ya meli ya nyara kobaga gwetanga korwa sokonyore binyinyi byo enyamore umwancho muligeli asibaga tebanga nigo bonekera agatebekera menye tumuchyo yo Nairobi agatebanga chances chyo konyoro oburwairo obu nigo chire igoro sana mwancho muligeli na nigo bona agateba niga gakore meremelia yokoro bwancha ni mwancho muligeli gaigango kwana baramangana mange na bono iga bagatebanga ki anyarite ko bagakwerwa litukuri igoro no esegati yabali bachie toro na kanyara ko bagakubitwe sindani kira lituko niga bere gakomena nindoche asembe mwancho muligeli mo director nago ndebinga ngo bekaru mungwano yo mugurukunga Benson Mutua uyubwate Samson mwancho muligeli nasabire kwabira akurunga Samson Mutua ubwate myaka 25 nebere litukoli igoro nigo bono mwancho muligeli wizara bunuligereti abo mwancho muligeli ga tongwa sekenyobu eliogeli ya nyara kabaga gutongerwa na ndo kwara uteingai nabo kuligereli yabwese bicha buna umungwano yabetega gutongeru gabo mwancho muligereli litukoli igoro eli nambali banyataka bakonyora kiligoro ku injection go sesindani yo ntangani kerabono ense ya Kenya nyara kabaga kolete liogelio ligo nyara kaba ligo chakia somorobelio yo kunyara kabaga gutongeru matene police na ande bono igo mwancho muligereli amangana yobo chenu na ande abali bamanyete ntogo nyara kabatoko beka mangana mange iga abantu gukwana bali goro yoboro rwabo innocent kero to gukwanira eriogelio nditko ligoro nabetege ngora tegera ali kwenekikwa negwete bagotebanga chiko nini nchiro okuraewa chiko nini chikwanyu na ndetarikero muntu go umubiro ye ubikaine oyone tubikaine uyo namene onye gingo yego iriogelio nabonda eguchiko nini ndara atumia maye kubetwe sindani usembe twe sindani ryoka igonga ebintu mbere bago chikoligelia asemebere yabantu rakirene kero ekonini une yachire gose injection yo mwancho itomoligira nande nenchira ye mogo tatebyanga ndoka nirituerende kigara naigwetenga abasaya bange nabwo gwikira moniga babeire gose banyoliro burwairo buno burwairo burero ngwara nonye na semitandao abantu mbagwatike kero bagukwanira amagimabo oyo muntu atebanga atagite wakarani egesiomba nyanyoro to burwairo nanyatu gonga twensi twerendene nonye lyogeriri achire wanchu muligeli nabo konyara kabago wesomera sebono taitendara tigadayana nerara gatemeganira Manjito muligeli atokwira na gazeti ya The Daily Nation ngongo kuira wikase page ya 12 asego kwanira igoro ye county ya Nakuru ensemi kurkwanga state house nyomba yobora ya somura ya kogenda orabero usekero chinkwana usekeretaro yo muraibense akonyara ka wikira na sensemo ya Nakuru eyuetenene no mugabana we county Yususani Kihika nigo bono mwanjito muligeria ababunge banyate bagutware gikaro asibanyate bagukwanira igoro ye county chiri cyanyarire chikwaga cya gusego cya Kyobonchoreria ase chinyombe cyo cyoborai amugabana we county ya Nakuru agatoka noyomo oyomo wabali banyare bako cya Kyobonchoreria sinyombe cyo asoko manyigwanga omugakoe okorkwanga samumburo nigachetaka gache hoteli gagwenene hoteli yo mwanjito muligeria tiganaligeria tabateba gotebindeli etali hoteli yo mwanjito muligeria sibagotebanga nigo
erebwate ebitanda gose chirum chimibere asa abantu bakwenda begokia nigo bono tebigwe anyale obunenge kero bogochigokora omwanji tomorigere usekero bwakoretu nigo batebetenga kibali bali kwagacha nigo bakoretu obunengi bakabwatiri chiko gose bagataka bamanye ngari chiko ngo bwatigurira so kwagachoko bakanyoranga nigo banchire banyale bakwagacha kurende wetira saba bunge nigo batebirenga ekekore ekyo tikirie kiagera nigo gekogosereri omorembe wo murayi mwanchito murigere bakunyara kugwesomera olega chichi nkwana chiri banyalete bagokwanira bakomomochia omugavana bwe county yo hasibatebirenga onde bwensi ogachete chinyomba angene chinyomba choburai State House chiri no ene county ya Kisii county ya Nyamira igonga nyomba ende yonsi ya gachiroro ni chigo chaga okolero bunengi ne chinyinge chabo na bagotebaga iganchibe chigo tagurwa machito murigere kolere to kwera nandega gazeti ya Daily Nation page 10 nige gokwanera igoro ye chikura cyabeta chigo koruritu kuri igoro ase chinsemo imensi ya Kenya che obochori obokomajito murigere hegantu bwate West Kapras nabayigo Isiolo nabayigo Isiolo South Constituency na Muminji na sakuru kwanga Evulore Wards igoro chikura ncyabete chigo korekana bagukwanira buna cyabete chigo korekana sibagote basinsemo chinda abantu mbabe oyo mona betoga usiyo obugima bwaye bandi bakanyora chingoma chintindi hasibari kurwanirira olia okuligia ekerogo mwanjito murigere atokomanyigwanga esinsemo chia Embu monto yomona betega kunyora chingoma chintindi asinsemo chia Njarage eskuru asibari gokorera obochori bwabo negatiali bagukwanira na otibanga obochori umbwa ko twa century rengi yakolindi tukoli rero bali bataranyora amachibu gosabara ibabo bamanya barayiba mbare banyati bako bwa banyora amachibu litukoli rero asiboigo igage gukwanira igoro yekiombe kyobochori ne chimbebe egotebanga bono nigetagete ementwe polling stations manchito muri ebitaseni biribyo wakachikura bagotebe bataite bamentu ne bitatseni chiri bukianda eri banyale bagwikirania emeroberi yabo asibagotebanga nigo boigo batagete bamentu chibese chiko bakonya kwenekia obochori ngo chibole gokorekana senchirerengia bagotebanga chibese banyate bakoewa tichisaini kolende nigo bagusabe serikali enyarege kubamenta chibese bagole ebintu biribiganiri ko guru mwanchito murira asibagotebanga abantu bali abakagerete barachigwaka chikura imensi ya Kenya nigo bali chimilioni isano nemo nugutaisa to 6.3 million hawansenda maito somwajito murira kwa batire ekura yago kolende aigo nigo bagokwanera igoro yekiombe kyo bachori ne chimbebe buna kegendete kuyarigania ginko bodi ya Kibati Kibati nori Nairobi ya kwa bwatire kura Nairobi gosengu si kwa bwatire igori sbori yo mwanjito murire nae naborire tima itinga ekero muri Nairobi yango bwata muri kura ya Nairobi gosene ya gusi kuri no mwanjito murigere akwegurenga mbe ariganete asobo chori bogocha egento gyo kabata itibamentu ne chibese chigogore ebintu biria biganeri nabo igo kwenekia buna kene yonske ganeri asinga kecho ngwikira na chire nabo igo ebitaseni biribyo gwakachikura banyare abakomentwa ngwira somo ganonde ogokwanere igoro yo muraibensi ya Kenya litukuri igoro na ikaranete ase chinsemo chia abanyanyimbo baria bakolenda chichera bakutogote bwanga nigo barenge barenge kobekirwa chigutu mwanjito muri ya chinsemo chia Ruiru gaiga somo chio Nairobi asitokomanyigwanga muraibensi ya Kenya nigatebete nachikubaga chira chinyomba chire bakomenya nkagitenga Innocent ngwa someto mugano gete uri gukwanira iguru y'abanyanyimbo lakini oyo ni gori gukwanira chinyomba chiria abasibu abamenyete amabati abachogete abatetinga chibuga tamaomo bibao chisitochi ya chindagera chialiru kurwororo echandogero remenene kurendiga igaseti yote bango muraibensi ya Kenya natebetengo bagachirari chinyomba chiri bakunyara bakomenya chingia chiribu emerongevere na isano na isato manchito murigera ateba boigo guchakira umwaka mutinyo July no mutinyo gatano na kabere etarikie yemo bonsi mbabe ba menture engeri abiri bakunyara bagwakano asibuga tebetega tibindawo chikubaikirania no kwenekia buna ngo abange babo kuchibari komenya nyomba chiri cyamaguri yense banyare bakogendera no bugima bwabo negati yabo mwanchito murigeri agateba nachikwenekia buna asiba bakore mirimo kuchibari kubekirwa obulendio bya igonga nabarbo muraibenso tebire
affordable house manchito murigeria bachikwewa abo barenge chiri busato 3862 banyante bakubekirwe gutwagura itukuri igoro. Okay. Wanchu murigereri nabo konyara kabago wesomera buna Diana agatebiri megano na aligereri igane menge asibagare ko babago kwanere igoro yobo chori yobo ko bubwa bete bo korekana nabo igo mwanchu murigereri asekia makia UDA kyanya tukabage konyora ebiroge ebi biyonse asibagate tebese moya West Kabaras itukuri igoro nigo yabete esegi yo kominyokani ekirabago tebanga chibura buru nigo chiene getigo mwanchu murigereri asensemeyo asibagate teba abaki chikura banyorte chinga kichinko konyara kababa gwakachikura nabo wesomera ACPJ ya gatatu nyaraka gokomanyanga ninki kelia kere senseme yo mwanchu murigiri nabo igona nyaraka bango gotebi igoro ye ejabu akibono kegambero nigo bono kia nyaraka kegotenenia ogosaba kwa nagokana nagotugutirale ogosaba kwa muskendi na mutua abuba gotebekana bara basemi bo murayibwense banyaraka bakoyigerigwa kurwa sikia BCB yabo kubwate chiabo kubwatekana nena chiarwe tuneke gambere kene no mwanchu murigiri bono nigo bagoteba justice gosomuna chebi na okurunga Weldon Korir na oyo ndo kurunga Hedgewick ngundi nigo bakubwata na Steven Okongo banyaraka bagoteba nga kintu kindenkeyo gekoro kinga banyaraka bago tuguterare ena chiarwe tweno muna chebi no kurunga Bahati Munye oyo tebetenga nigo bono mwanchu murigiri abu bakuru kwa basemi bo murayibwense barabisi mamincheli chiko mwanchu murigeli ekinekyo nigo Kenya tukabage gotegero litukuri igoro nabo igo mwanchu murigeli kerabanya tukabago kwanera egati ya bakuru kwa basemi bo murayibwense ba ikirebosi kwa merelia na chiya rwetu na omoske Bahati Munye noyo mokuru kunga Professor Makau Mtua David Ndi Edward Kiesi Yanganyi Dr. Monica Juma Joseph Boynet Jaoko Buru Sylvester Okumu Harriet Shigai na Major Retired General Mahati Sumane Professor Abdi Gulie na boygo Dr. Dominic Menjo na Dr. Nancy Laibuni bande bagotebekana nigo banyal tukabako gendese kigambiro mwanchu muri liga na bwo somera ororenga kiena chi yanyal tukabage gotora na bone kiama kia ODM mwanchu muri nigo bono gekororekana nga nigo getagetego chikoba yego twara mangana mange nigo bono bagatebanga ODM backs down but now consents to tribunal orders protecting Sivuna nigo bone kiama kia ODM gianchira nirogo chika kwa nyara kabago kurigwa neke gambero okwa nyara kabago komo wa gendo igoro kwesiro omoske Edwin Sifuna buna omuliki omonene bwe ekiame kyo kia ODM twaro cheigoro omo bunge bwe ensemo ya Makadara so muchiyo Nairobi ogurunga George Aladwa watebango ODM agarabachi kwa bakumira National Delegates Conference ose convention bali chikwa bago kwanere goro yobo choli ngamba ko to choli bagora guru Mombasa bwe party leader lakini ise kuligera liga igabago tebangi kiama kyo ODM bono nigo gianchiranire no guchiko kukwa rwetu ne tribunal eliye kuligera linga ke ebyama bikonyara kwa bikora wasbono ase intenenera asboni gabanyara kwa babako mu bunyamasi oyoro muri kyo monene bwe kiama kyo nabo igo umuseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna nabo we somera ororenga kibanya kote ODM ekongia liri tukurigoro kana kurama yekinsa isano na ibere Catherine Omanyo akorokwa abayiko Gladys Wanga mugabana be county ya Homa Bay erega tebetenga engombe yo muikeba gukabere ngombe mbaye bage basana basumbuke sana inchira bakoye baga tena bogo twaro muyo tware ngombe rekini usinyuko yebaga usinyunga no anyatali yabu yachakira no enguru bibiri umwana na asirete baganyora chinga kichingo sana ODM bono na ande nere gaiga se gazeti rekini yo kogera bagoteba ere se gazeti no mungwano yo mokoro kunga kurukunga Okechi Sala nigo boni gakurunga ODM operative oreka niro kurwa chibeso goteba ngata teko konya chi comrade okode binte binge bono nara nande gago tuangu chinsemo jirichia Homa Bay bono nande bono na tuangu tarakata bingu oro na tuangu mikutane ya kisiasa nibuga tamangana mangi sana tuangu amangana gose ya kai aba alchiete akaminyo kigo agakururu bono ga mungwano yoro bamura uchire siasa nande same limelight mwe aligani kona kumosoma kile chingaki mugabana okurukunga Kachapin okuruwa semo ya West Pokot okurunga Simon Kachapin na omungwano yogurunga Okechi Sala nigo babwateli yomana no mugaba no mokorobwe county
ya West Pokot ukurukunga omoske John Lunyangapuo asibagale gotebanga a license oyo kitsalabu gate yokoya amagena ya mabere gold ase chinse mochiria chia West Pokot bono nigo banyare ko bakuyetugutirare mungwano yo onyako kagirete ngana arwese news na araboro so gotebanga asogosoa ase ebiasara byokoya amagena ya mabera nigo bono yanyare ko bagikorete gintu iguruko ko bage e community nabo wesomera onyare ko bagokumanya mbure twari gukwanira bono mambia kaito mo director ituna bara basekurigira limusukonya gakorera mabera arorenga kitwasoma abe kasembeo gakitwasoma iga ndase pejilie ito ya soko arorenga no tuli buna twaswa imbulili kira yatu abarende tigana inyuri Frida Clinton Dani Nere Suarez pero bagocha mwaso baje game ya buri kigara naro chabatakti bagocha liberire batete 2 days yaro kutwere continue chibuti bono bikoro to ibochogete chibuti mubaye baso banyoleta abande babo gole tuwe na mkokoteni bago bugato mbugaje ebara eline nyinge yarenge ne toigo bure nyinge agendete gutua ase chinsemo kiri chia Taita Taveta mwanju muligirali nigo bono yanyare ko bagegotiga abamenye abange batabugati obomenyo nabande nigo bono bagosereri kili bagotebekana ngo ugwateka kuburuire nigo mwanju muri batebanga nigo konye bure yarorekane koreto mweso maiga yumugaso munge kurinde nigo yanyare ko bagegonchoka na gotiga ogosario konene na asto gukwanira igase county ya Taveta mwanju muligirali batebanga kinyoreke mayigurunga kulikila nabo igo kinyoro kende kurugunga Kisagau ase sub county yibatabanga abantu nigo banyara ko bagotigo batali no bamenye mbure nyinke gendete gutworo no mubaro bw'abantu gwitani chimisato nigo nyara ko bagokobe ko moncho muri nabo ko nyara ko gokoranga wesomere mugano no daga innocent siga city ya the Daily Nation nigo kwanere gori county ya Nairobi ritukure goro Sakaja yuro mugabano we county ya Nairobi nabeteka wikirana mutweye committee senate sabeteka kulingolwa igoro yo kubwaterana kwa eno muraibense ya Kenya gasete ya the Daily Nation yote banga e committee yo njanchiranite okubwaterana kwae no muraibense ya Kenya kwene kyabunense ya Kenya nechigo suka mutwe kyagara bagotebanga Nairobi ne county enene Nairobi manchito Morigeria ne county enene era nyare go egose ne county enene tagite amaitaji bwata amaitaji amange asibatebire muna kubwaterana na serikali manchito Morigeria ne chikomo konya serikali yo muraibense William Ruto ibanyarite bakubikesi yo kubwaterana kwabo ne kibese cyo kiganirwa so manchito Morigeria kire 8 billion kiranyare chikolenta magendo ime county ya Nairobi gonga oko bwaterana okungwa betu ko gwanchirana ne kibesi bagoteba muraibensi ya Kenya betega kuruira nga machikurwa elio county ya Nairobi nyareke gosuka mutwe nchiko nyara chigo ikirana gochakira omutienyi kagetiro omutienyi yogo cyo mwanchito Morigeria chakira eikegocha eri banyare bawikirania magendera ali batebete nare asumugano yo mwanchito Morigeria na neba gogotebya sore ni gori gazeti ya The Nation e page ya 10 Wanchumulili gazeti ya The Standard ngogenda ase page yo mo Elias bakari ko babago kwanera igoro ya ekemina no mwanchumulili ya Champions League ne ligi ya Buraya niko bakari batebe timu ya Arsenal, Liverpool, Tottenham Hotspur, Chelsea na Man City bayigobeke Newcastle, Chelsea pinigo chiachire ase ensemeliende yo chikobage ko gosolia kiminani ya Champions League mwanchumulili yakorekanete ime yense ya Switzerland aigas bakaba bagotebu mwanchumulili chitimu ichingo chichikoba chikogo sol na chirocho nindoche ase kiminano kerebo sio keligi ya Bongereza balimo ko bwatia na Daniel Dimate mamingo charatu ale sensemi ye chikosol kule nende tenkomanyi Paris Saint-Germain abara abanyangongo bege kombe ki PSG nibo bachikoba ko gosolia na Newcastle Chelsea goseba gosolia na Newcastle boy go mwanchumulili Chelsea egosol na Barcelona, Galatasaray egosol na Atletico Madrid, Liverpool, Tottenham. Mwanchumulili bamura babumira ni rabanene. Real Madrid na Glimt yakanaga timu kanurwe ikabe gakoreto mutengecho sana bagotebanga nigo kakogosoli kimina nikigyo kagia Champions League nense bwata abantu abakesana gosobatali ya banke. Manchester City egosol na Sporting, Atalanta egosol na Bayern Leverkusen na boygo Arsenal. Atalanta era agosoli na Arsenal gosel Bayern Leverkusen
nabo igo Bayern Munich nero no erega abu mwanchumuli nabo wesomera ororenga ningi keroro asa banchi bali banchete kuligereria mangana y'umupira ni mate weekend yege bwata mange nabo igo nigo bateba FC Leopards nero nigo yarorekanire kutware kegocheke no mwanchumuligereri bateba nigo FC Leopards mwanchumuligereri nigo yarorekanire kogenda busyo nakotaka koranga ngoirere ubunyangongo bubwe gento gikurugunge Premier League ya Kenya kulenderi tukolie igoro nigo banyorete kegocheke nene kera banyartiko bakonyonsi gwegoria yemo ne timu ikurunga KCB KCB aba na abanyene bengi ngobaumiranete bamura na ingwe bakayanyonsya igona bokonyara kaba gokonyora subuikiranu dani gutwara ari table ogotebi ningura segete rio nyara kaba gakogenda segete da kumanya ninkikero tutaraswa Innocentia se ekatu nimete no togochia ndaiterero ngotebi ebintu bibere naro rikura gazeti ya The Daily Nation ritko lya rero ni stariki emerongebere na isano na ibere timetusa na boigo kebati Ronesta 27 umanjito muri mutinyi yo kabere 1990 bagoteba bona cinga kibune kigali tukobune riri tangani umanjito muri gereria nariyo egari entangani egari enke yanyatige koroswe mense ya Kenya gose gwanjirwa kigali kiri kikoroswe mense ya Kenya goteba nga President Daniel 1990 President Daniel Arap Moi launched the first Kenyan made cars Kenyan made cars okay atebanga Nyayo Pioneer 1 and 2 3 alicharo setwitintangani pia mono mwaka Nyayo konye pijo tie chigo chinyora chi alenge gasi nkongu sana agonta maituse uze orioko bolinga liswali gose anyome gose agraduate ngiago chakera gose ne nyangi tinamenya gusogolire gari ereki agari mburate gocha gutusibe Nairobi igaiga amane goteye binte byao kole no wajite muligere omugano bo mweri ngo gotebi go kwanere gori omworo kyoyomo ase school ya St Mary's Rocky Girls oyo nyarete goserwa sauli abegete cyanga kiri kigedini kige Islam orabanya teba gutwara committee bagakwanira enaro chibito kyatebe tugunga omwana oyo angaboni gane school wali ango tengo sene school wali batebete yagende school bali gokwana mwana kale isiko bali gokwana mwana kale tebete rindo musani ono yo monga ayekora iro mwana school tumanye gokwana manganande amain ni matenga chibese ne chinkongu chire nande mbiyamo na bali mwasi mogendete gutegerera abayibuli baitekera bagotaka kirige gotebe kadanga bagoteba kora muntigira abwaraso lakini ni nabali mu Innocent abana mbabwate dini chingaho iho kabago cyane cyanga kiri karabanchira basore nabara mayene mwancho muligereri kaba accommodative tigakoba ichikono lirororo bona bokonyorogo na kugusunguzi gurusi gwabo na kwiruchi tribino na koiranirie bintu binde biri biko make sense kakiyale ko banintanga ni mate bararorire narorira abange nanyoranga muchando nororo tigatore nga bono Diana tete so assemble yechikatuni uko na kulie katuni yao Diana chasia negaiga director kibatinga ito yebekira sembe gotebanga no funds at polling centers IEBC gaigo mwanchito muriera egando che no omo che tokotebanga nere CEO ethekon no ariga tigaiga ama kondonaro lakini oteba no funds at polling centers aigando che guest CKire Chisiekire boxing Diana ai timanye tigo sendare kana nkogenda mamincha ya karakwana chikura echitakire kwa the simplest way aba American chira bagwa kachikura chiabo bachire bagotume ko mutandao technology timanye tingi turakanere chisimi kogenda ase chi polling station onye ndi twale kogenda nchikuligirie booth ya Nyarebenki yakora could be different ne booth ya nenkogenda nkole kilikia nenkole teki utagete kokororo tindi go chigwakira tali matemu abanganyare bagonte binga maki Nyarebe nje nimanye to muntu ngo chikomaki ororo kinende no gochika torigirie reasoning tororena ninki abali kiboka abangana mangana maya kogenda tororo twachikurigiringa kichikura chigokorekana twa report live kurwali twikara toro totene inoro togoteba ngaga igando chabantu bachira bange mubara bwa bantu gosego korekana oro mokechira ini chigosuka bwango igona bogwesomera mwancho murigereri Kenya Police Crowd Management abogonyara ko bagokurigereria abu mwancho murigereri Kenya Police nerete netabanya nyimbo
na gaiga ngaki kunyara kaba gekera imisangereka gokorekana ngaki kunyara kaba gekora nabo igo kuruguru gaiga sibategerete no mupira babwenete kubika maiso barore ngaki gokorekana kurinde kuruguru gaiga naro kubairali mupira ndakabatenga manage umupira uyu Moyo manage we bantu babiri bako akwibiranya akonyora magenga soete gati nabo gwesomera mwanchumuriro nyara kaba gukumanya ngikiri kina ikiro mweri kina ikiro mweri kogenda kwarenge Diana rero mbugata abasaye baminoga kukuana tole revolution inga yachire gose ne token mwajagire ko bamukobeka karamboli ya abasaye abugusimba gwatekura nye bamete Nairobi batote binga iba yubwatirito nye bari gusi usena baba Nairobi obwa boli nga iba bwatirite kura nye babwatira Diana obete birenga nga yekurere aiguro mwancho murigereri chena boli gwe mambi yabono nanda basawo bagocha tutarachaka ngonte ibarenga musawo yo magoteba gabwate bintu bibere byo bugima bya ubugima bwaye bire binne sana nyomo nera abosyo nabo igo datakere into gikuru graduation njira bango mukonye na mote graduation tenda somo tumako onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 ebagotebang'o gose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kia usigete y'Ensoko TV boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda orete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantari yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching
companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Ligeri chetre chitaika 15 nemo maiga yechinsa ibere emambi yabono tote abanga boneke nekepindi kyo mwelio gosentunde yo mwelio gokora omurobeli nsoko bwakira na namono totarakora binere kawaida lazima tutwale nkwane na gazeti ya The Daily Nation yali gukwanira igoro ya abasa mono bagukwana bali bakuru kwabegereri bo bwene bwa mwanya bantu buna barorekanire abande bakale gochererwa chinga kichinde na boiga abande koira ni gochichinse cyaba gendo kyalinga sense ya Tanzania tokaranse ya Buganda na boiga sense ya Kenya bagotebanga nigo bono mwancho muligererie genteki ya chakire kororekana imeyense ya Kenya semambi yabono nigo mbwate omungwana yomo kurukunga Lamek
andamanye kanite lieta linde nga boy child ntaete kumanya nga boy child dio bweno bwabo mburubyo bakurwanira ase studio na kwarabire go komora sensemelia yechinkwa na chia kisiasa na ndamono tonyara ko batokora nga basaye mbabwate gento batebe revolution gose enchira batageta monchuri yakorekane na nde tutete kuligere linga gose igo bairanire basoira asomo buku bateba ngoli na mubeko mubukone no agukwanira asomo buka ndamono nabo kunyara ko banaye go konyora libaga urwe birengera libyago ni maete igoro twabwate jamwe nene kirito goteba kirokora submission yabe nyenge egerto ena nabande libaga nabo banyara ko bagukwane namba itekera to ko libaga kwane go chaga igase studio ge ko ba 0788666663 gento kendo kunyara ko bago goikira ningelinga to basa gotoka kubegete TV yago kerese lyogi igoro egero umanya ko bago gukwana na intu nandora amanyekire ngangire kige to gukwanira kulende tiganda omugeni tulibaga aragukwania semambia bono ngakyogendete Mr. Lamek Beyond Innocent na gokire gwikaza chi studio chino na inderero bono abari yo matuko bari nengiye last year tuaro chana dono yeah last year na ringi liri nilikuwa linga yes happy new year yes toro china no dire bintu ngonya ko babire uya serikali yakuragiri gose na igwiragiri ninche ni ragiri lakini gochimotuga igakero muntu naragira se serikali iwe gochikocha ya revolution tinda ikwe ku revolution kolende sema bia bona asante sana sokonyora libaga na gocha se studio ntagete umo director itato bekire lingana lira buli squeeze ndo bwata lingana lira buga igakira gwe ikira se studio okonyara kabago koye gulia nyara kabali gogo konya ilikuwa nyara kabago gotatebie meaning yawo gose kwa nyara kabago gotatebie nganingi kilia yo manyete ndamono Lamek nigolira sembeo agurunga Lamek mayaka gotatebia rasa kuru county ya kuruneri yenki kata getege korerwa maunchorerio ilitonyara kabato kogenda busikulinde lingana lirabu asemambia bono mwanchu muligeri dito gotebanga engoko endiri nelia kwa guchinyeke chinga kichia magorobe tali kumanyanga ngie kwera yae gwa chinyeke chiesenga kia magoro mwancho muligeri asensemelia ya bono iga gotebinga lingana litolira butubegete asembeo totebanga engoko endiri yo kanelia ekoegwa chinyeke gokerekere kwa guchinyeke engaki ya magorobo mwancho muligeri totebanga engoko endiri nelia yoka ekogokera ekere ekoruterwa chinyeke emagoroba na igule na kwa kwanire batindaliro rase lakini rende tikanteme ko lifafano buna nali igule na wonko agri na engoko endiri nelie kwa guchinguchi ekoruteru chinyeke marogoba una na understand diegente ke minute buna chinsanjiro rani engakinero radio takeire na riogo korerwe gento getomanya goso ekebiro gosomanya ogotegwa engo motego for example nchino mwana siasa nkebeka se side ya siasa toroche se serikali ya Mosikeruto ya chagete kero yarengero yoka lakini muna ya chiete serikali na jita kareta abantu bande ime bakaruka broad based there is a reason why abaleta broad based bagacha ime nechinga kie chichiamete abaleta maega kero bwaidire kiagera kenda bundi irie kera irete chikura lakini wone chinza cha kobaleta abaleta kebwaidire neji expert atagetegera tinye serikali ya I don't think it is expert atagete lakini asina aroro there is the omotego nora begete basoe kiagera asina ara otete bamukonye kiagera kero kurutere ngoko chibando mu marogo baigayo so nyumba no tetoye bwate lindo yako moyu bantu baragere yes bia mono sana Mr. Lamek mayaka ngakyogendete gusimbiere nche rente nkoruku mayaka Lamek nilitaliane lakini abande bamanyete buna Boichal nche nkuru ase county ya Nyamira West Mogirango nyama ya ward no seito yes nyama yambu yabale kabisa na kwa nana barabwe kerongo chana ara kire chisimi omete kero na bokire narite kora aka chisimi nara ibose na kiembure ya tuli itira bante kiagera ya tuli sana iga banto na bate bingwe na studio na inde bante bitwakwa ni iria maya ko studio bakwani iko na inde bwata maiga ya banto banyamaya bia mono sana asante sana sogochese studio bono ntete guchaka deli buliri nene na ndeli liroro ndiringa basaye mwabwate gento ikuru ku revolution aso mtandao nabo igo aso gukora ebikaro mware kwa mokorolekana mugusuguma mote muteta maunchorerio na bono siasa ya chakire muntu gocha Kenya litukulia rero na baru siasa erese ikigocha kurende nechinga kichiri togotebanga niga bono siasa gendete kwiroberi
basae sibale bono iga bado no bale sombu borosuguli boko leta maunchulili abasae mbara so borosobu ikiagera rere madene ne tugukwanira neria ne revolution wose ne chi handout inche munando je kurwe side yane n'abasae bande bali mega yane ikiagera chekuro yane ne yemu lakini nabonda kwanira ibirisa to chire mega yane indo che buna it's a revolution na inde no tora so o borosobu ya woko gendera kuchimotu gaiga revolution yoko uchi handout no tali revolution yoko uchi handout chi handout intundo tete chi handout handout yege ndege tangani tikatora chaka ko define handout ni kie minute kiagero mongina naranda ke utara igwe handout ni kie minute handout ye minute yakabesa geto monta kwegwa engaki ya siasa in order akire kura use favor muntu liatagete lakini ntuba sai sinturi gawo aba sai ne revolution ya chire yeke maene ekere revolution ya chire yeke maene we are on the forefront koyeranda egendo tutagete amagosa abere ga okorekana innocent ekiagera amagosa manene ne system egocha ya accommodate abasai na inde bono we are not going to allow a system we to accommodate ntuna abasai ekiagera yuna ara amagosa manene sana abere ga okorekana saizi ni ntuto gochigwa accommodate system ekiagera system ye goto accommodate saizi ama ngoye system ye angaro sete abere trick mono okay yes watabire mudate wa accommodate system lero ni juma by the way yes na digital kin 27 njengete ndoje ni numuko ba accommodated ise koligererie sembe kutano ya kisiasa ya bere gato mu director itongonya orale clip ge koro kinga kiaba sae bagotumekwa balese chibara babuguliti chinyimbo na bakororekana ase mikutano ya kisiasa itugo kikamoja kwa accommodate abana siasa ro chonya ni muri para the time is now kiagera I agree with you to abe to kobato ko accommodate wa kiagera for example twatwalira abasae Kenya ya ito bagokorega asiengia twabwato musayo yo gutarakira ase Kenya ngima okogenda paka gari turukana ime origererie binto biri chibeza chito chiasokire chi omwana inchi nakitumegete okorokwa murarake baso omongwana ori no mongwana mbuyana into tokamupaka tukatema bantu n'abasae na into twanyorire simba ekiagere revolution yeto tagete this is the right time na hende this is the right thing wenda gukora omosauri akaminyoka paka abakenya bakaromondo yokorire gasiengia ekiagera no mosae paka abana inchi abantu ba Kenya bakamuchangira chibeza bakamutebiga kigenderera gukora igo ogenderera gutwasiuriria yare aya gukora tutamanyiti omongwana uri akaminyoka igo egajega igenga kigete esengeje system ya mo accommodated last month memeti nyebere iga narora akorete handshake no musike president yetu ya Kenya egento keri gi akorekanete because a system ya mo accommodated na kere system ego ku accommodate ego goteka nyara ego kubeka in stage to kunyara kwana kende gionse bono mongwana uri abeta accommodated kera abeta accommodated ira gate abono njendo che na arosire murarage basuna barosite to bwato yondo kurukuka Samuel omongwana uri akaminyoke town iga kapaka tokamotogia tokatebo mongwana utigagende kere TV yakwanira abana inchi tokamosuguma kera baka tokamurangireza kamatebo bono no tore mega yao mongwana uri agakore bipindi iga agacha kaba accommodated saizi yagotera tutam agoteba baba amutigete broad based igo saizi ntoli gochikoba accommodated ni ntuto gochikwa accommodate a system we lame kikwangira basaye babere example kyabo gwantebirio yo mukuru kwa Kasamuel nande gwantebirio yo ndokuru kwa Murara Kebaso balenge ne chinguru sana bale gotebekana bale vibrant ase siasa eli ya renkoro inenjere yamekorekana mwarute ruchinye kegere chinguru chiere mwachakira kwa accommodated chiarutiro lakini bono nakingo gothena ki twebangire for example buna ache miaka mbwato ise kobanga totebe oze kubeka example buna mogaka naro egwa ogoteka over ODM bune party leader ya ODM mogaka oli oburu mogaka oli miaka ya yengire omogaka oli ise koba god forbid nano bosena makweli acha makweli ego cha makweli ya yani ukolitaya kwa naka bono ndokobeke CTV gotogotebanga liolio nanga gwateba kendeka chiko ikaranso yes na kingi gothena ki inje saizi bono tigatumeke example kiani ekiagera ninje nje saizi tindi tayari gukwa na hende tindo chikingo kwa ngega nimbwate miaka nge 50 ose 60 yo komenya manya gocha gukwa akini agarabata baboigo miaka 50 life expectancy of course na ligiri nero gukwanira ibi bago biri bikorekana bibugo iri para ba sai babugureti ba kare korekana bagotera marieta nya bagosoga chimuinabu bateba
bulumbuya bateba gose machani mbuya babwate kanaiga kidro kurangilia maguri kubwa na anda muntu kubatumika obviously must be someone who got chingo no we are transforming Kenya ito innocent Kenya tuachire on another level saizi tuebangire what we need is a space na indo ndo bwensi yokuchikotenera mutu yabasaye ba Kenya saizi oyune enemy yaito na hindi na motoretenere ekiagira ntu tuebangire buna abasaye saizi it's a revolution na hindi ntotete toeguribaga kero toeguribaga torena kitoko gochimotu gari we need to make big minds in Kenya ebintu mbire totete gokora buna abasaye vision 2050 saizi tokonyara container atiruto nabwate vision 2060 ekiagera sai kire bonere abagambia babasaizi bamenye tobugima bwa saizi boli bare saizi gabono iga mbabwa vision ya 2060 ekiagera bintu bagokora esikuri no ene serikali bintu yokora chinyomba yagachira affordable housing affordable housing intoli koje pinga okay mbuyere lakini bona ase yaikeire chinyomba chirinche nare ko boli nare gote achirate nena ekiagera ntobwate birengererie bija guchimotwe una barayi ba mambi amabagaya chiyombechi they are using the lands ebwente gocha okorega asiengi ya mutwe lakini bona amabagaya ye chiyombechi bakwagacha ngokora baramba baga 2050 ngaito kurusia amabaga kero twasoiro buraito gochikwagacha ebinto bya digital bya chiobisi chinene chigo control economy yetu ya Kenya so nje nari kulwe nari goteba ruto okorere gasingi yo kwagacha affordable housing lakini ase chiri aragachire chiari kora isanera igo amabagaya abe secured for our future arare igo atigugo atarigo karakete no we can do amabagari tigara bera ige kiagera nko so atorobo gambi bono we are just clinching to power egentogera gwatebire bintu ibere ntete go clarify kurwaro sorry boy child one watebire emutete mweguribaga yes power is not given libaga gokoira libaga tutete kwa ndogira buga bula kwa rumungu anoyo my don't know go zomo director na nabuga te clip wiki okouru usekurigereria abasaye babigire boninga front line na bakuminyoka ni para na bakora ibintu kami that work nero bagokora aya abande kera bono abasaye mote ba mutigiro libaga mungwana undaga uretwe likondo agasokie linde that means igobwi ariganeti bona abasaye ba Kenya mariga nino na raia yake ruro chibicha chiko baro kimokumyoke sebara ama ariga ni itu na alina ki omaete no eno mugoko ngochoro ba directed gosi ase charachani ekera mache ichoire iga ngocha kare gwetera no na ase nchiretari amacha ali enchira nero rago charo seri kusam pillars iga amanya ko ba directed yenda so mugoko atire buya igo bona abasaye bali ayagiri ngokora barego but now we have come out abasaye bali nko ba direct tole and we promise abantu bali batuba gutubwa kurumega aba mama baita batatu neki we are in the right track buna abasaye na inde the revolution has come now. Revolution has come. Ko direct tole to the right position to the right way. Wakwana ira mache toigo gwatebire ngorosi murumu goko ngetugusari. Yes. Abasaye batabekeri checks and balances bagusari. That's why ngo thena ki twebangire. Buna abasaye. Kera macha ali yagocha abagusari mbaroro. Bali gwate abakora minyoka ne chinyimbo bono bali into we are there now as inchins. Into to kuchikoba thena ki no ngo chiga iga. Bono bali bango mugoko. Okay. Egini example kyo mugoko. Lakini bono ngo chikore kutoka babeka asenjere bwene to batai no. Amacha ye toko yagitera gochiga iga to ba direct baka toike. Okay. Yes. Wacho muligereria semambia bono kwegure buna bagoteba chinguru babekiroro bataite kwenda kubeka bosie kirenga na nimono banyara kwa bakora bachiri bose bateba ngonde uratuke njirute nene sebale go bagweta dere banyara kwa bakogenda buna machari yako babali na korosie megoko ase megondo babateba niko batagete bagenda bosie inyiwe telame kyago tebinga chinyumba chiratene na bono babwate birengereri bya digital biri batagete barore bintu bigokorekana nabo gototebia ase namba ito ye studio dayo totebia semambia bono no egenete ngabasaba mbale sekerenga mbatigalete sekerenga gilikiabo kia revolution gose nigo barurororo bono rendo yobwate saro oigoire bona agubate bigenda front line yari mutene no romoro ringi gokorekana namba ito ye studio semambia bono igere 0788666663 ilio nyara ko bagototebia birengereri byagombire byo musaura abu asekero ikaransete keretaro ye bana siasa egendete gokorekana kwarore abasaye bakorete wave yabo revolution yabo nere moyo gose igo yakure bono ne ngao babuguretie manuscript baso babwate koboko neyo muaka kebati yako batebia teba mangana ariga twe igo tora ndoli gotigana na kebati they are forgotten ba ari gototebinga tutete ku invest digital economy mwari gototebia bintu biri mutete gokore binene timanye tigo se bado mweru eteko kore koire risk yo
riski yunkuntu werwete ko yira na ndo we are there na kie kinage ko nate ba chinyombe chirate ne kera chinyomba chiri chiachire igoro ekiagere at the rate ndoche no energy factory ne chinda uti chikwaga chu Nairobi ye embe ongo chiere ko bembe ngaito kuchikonyora no ne libagari oko jenge kiagera our vision bune vijano burai bwe tonto to be kenge ngoro ko ya purifier igoroga kube kugoro bona maka go chikubura. Okay. Yes. Tigada igumba nyago chambuli ngai mwo kurusie ni bomo ko re binte byonsi ke kaire pesa nere kali kukwana. Soko bwakire? Soko bwakire. Ngakyo mwaga Wilson. Oya agyo gendreta matuka mange. Mbia utatia kwa ngai nete korende. Oh! Na amanyire ninche nkore boigo clip keli ninche ngotomero mwago mintoligereria nsemeli gwatagete. Agikwa bokire. Abasaba no baroje mbabwate kirenga nimba roje abasabu okwana igoro ya football house omboro ngare ekyala mare mayo yakwa gachwa enda oniwa bona tali ya serikali ndigale kwa gaja ama chinyombe chyo abantu be serikali bamenya ine ba okoritayo gendo tiye nyombe gwao bonere aligitia amarime serikali agaje chinyomba aho niya bege chiweso muko ngai bono ngai amarima yago chakorwa kare gochibosio yase kotoza kwagaje chyo bisi serikali chigo cha gochibosio abana ngai baza kwagaje oyo gukora amarima yo okora pi yo asheme yere mbuyari babugate chinguru mende yabasaye nga igoro ya serikali abasaye ntaite mbabangeiga Babulio bwa MCA. Babulio bwa MCA bwa MP. Obo gavana bali bakonga kongire babulio bwa gavana. Obo president ira banda banene. Botagete ba. Tatigera bagaka. Akaya abantu bachire semo. Bagaka baba enoria. Obo sene taborogo. Yabatigera bagaka ikera munabona bongereza utu batenga. Upper house. Bone mako ba apa osi ya kwede area tandi ba koriro ka bantu bali ba bagaka singa roads House of Lords bagaka batu arobo senator baga yana mangana abe iroro dai baru ane robo wa msie batara ngato ba msie to tagate bwens o MP bwens o se boga na bwens o si president waike Aminto mugago boliri nga yenzera ati noje kirude geki nga yeze Mwaka kwa barangeri gojeri icho bwe mzie lame kimwate butikadara bwatera esoko bwakire Hello Esoko bwakire Ingo to kwa nere sembambia bodo Kisumu mbiere Okay ngai baberete Okay Okay. Okay, abaganda yo maakiaro to kumanya gusana rwetu guseta rwetu akira bodo chibago tebaga babito badigendero natene nakuganye inariri boliri nene ndoche tiga ko iraneria oyo monaro yo mutangani okwana teba abasae tubulyo bwa MCA nebintu binde tigamota ibuna saizi abaga kambale kiagera we have experience era no mwana zomete Kenya yento yirigereti naende naboto leta meta semesa county njire chinyinge tobwata abagaka buna chigavana actually abagaka bali na ubasa ri county p oise kuri no nekero bagocha bache senate iga
ngocha barase committee iga ya area sipa ke senate ngoranda bagaka bali bagocha baburi kwa maswali umugani umugaka ko imwe korwe county go genda iga atabwatu no nerisa kana no nerimo dio kworo kina kia tumigire chibeza chimwana inji bona bagaka bali egento bakora totete ko batebirero kwanza chigabana jina ki intubu n'abasaye ntolirezi egento kerororo ni inclusivity, we are not included in that government, lakini saizi ntoliko chikoruibaga actually saizi tuwatebire buna abasaye on that depot we have to be there yada ko kwa obate mindu kwa onya basaye ntoliko chikobere mese eyu go teliko ba mese onya ne county avatari to jesieke ego motete mube incorporated. We have to be incorporated. Kera agenda rani the least we can do. Onyomo I think imbuya abagaka babe chi deputy cheito. Totu aromo sae governor e deputy ebe bune patron. Tendara ko this wali ndire kwa na ndekera ukwanira igoro yoko be deputy ntwaroche mweshimiwa Mawanga oyore omokonyi bumo governor ase county ya Homa Bay twaroche ngorura obisi bwerusirioro. Whatever mutagetimo ba accommodated. Ini mutete wa accommodate abaga. We need to accommodate the system. Ekiagere system mwe kere ko ya ogo kwa mo accommodate toli kunyara ko yirabuya bunoro chine vision jirichi awo jire very sharp. Okay. Yes. Tigambu atesi miyo mwalito ndo mutikumoko magani onde nare na rogo cha set lutunyara ka batoka genda bwa ko esoko bwa kire. Ngaki kwa ngaki okoro kwese mambia bono ngayo kwa nakuru. Oya kuru ndukuru. Eh? Bekeli yogi yake Kamulu. Kamulu ngaki Kamulu mwabokire bya. Wabokire bya mbere ya ture saidi. Oroche ndora buro gweta. Niga bu ari bya sana. Omugeni na mwakire ekiranya. Wamugunirie geranya. Kana mpage ekiranya iga ekyagero ko nyara tunabaka. Bono njini yakambwate eta yangi cyane. I support them. You support them. Kyara ngo basopo badanga kintu akabera bagambi wakini bugambi wanu. Bati ngabo batege batege tabaro kerubu ya yo jikoga. Okay. Ekarwa ergo njere okugamba erinde bono ma ebe zikine ngo kya yanzire kubi yanzire igo bono bira ukwana yo njina musa ko kere gendo ko musa ko no benga mabi no cha mabi no cha mugambi tanya kwa oje ko gambe ka kwa libo support omwana yo ata kuchi support na mugambi borika omwana umindo obugambi buri atalinge bateke to bugambi onye ngorukuru Nairobi paka kusiri siringi 100 ngwaka na 100 ebatege the truth of the matter to genda digital mwaguye akwale jinga mwigwire saro mbali mukare ko soyororo esa ye kwigorwa ine ake ngao ko babatisa okay ende bat the truth of the matter tarige buna na bali ni karase ko ebatege tego ndo keba straight kedio power ke ngaki shoti kadi ngakwa ngasi kamchini ngene kwa kile kura. Okay. Not good. Asante sana mbiyabono naonye kwa na kutoka sema mbiyabono mwanchumuri ginta tatu mutumu kumusini ni tomento yondega iga chingo to komenta gara torole ngabasai batebire bago vibrate bagateba ngabono bindo babwate ne binge barengera tichingaki na chichi chinyomba jiro chibatebire chiratenena. Soko TV uboroso bw'umugusi Chigosori inegati bobundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo nagira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene ege Soko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore
asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia namba 07 06 84 0844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingakale ichyobutindu. Ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayara bega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Omwancho twirene nande chitire chitake merongene na isano nemo sema mbia bono ndo chibono yabire full house aiga nimbwate na ndo mungwano ndena metra okurunga Crispanas Crispas Abuga yes anata kwa da Crispanas but Crispas Abuga Crispas Abuga ni garumo timati bono ngakindate National UPS Treasurer ngano mugachi ase kiombigil kia basaye ba UPA kia basaye ayogendete bianden UPM bier tangan kapsa dianda te por sana so kunyoru singi je jamu ya lenge para embule mnende tu kutoa masiseni okay UPM bier tunashukuru basaye ngakibagenda te kukwana kurwa sensemo ya UPA abasaye mbia bale baende tu kuunge serikali okuboko kabisa kusudie deliverende manifesto yabo baende te chira cha 2022 in instance ya UPA Elie ikiama kia UPA
ekwambulinga kia basaye bagendrete Okay. nakwa ni birengeri bya basaye basaye okay tinda kwa ni pia zi za party okay nakwa ni basaye bagendrete kuungia serikali basaye mbia bale baendete kuungia serikali banye support kabisa na ramba bagendete kuchengeranya na mangana nyota nini kile ndo bintu migendete okay revolution ya lenga nga ya cheka ganda gochi revolution ya yo korokoreta maunchuririe binte binge bantu baringe coherent bare cross video liria basaye bari kurubikana basaye bacha bakanyore system ya bakonyire binte binge biri baganete bwatuka bakatigana mangana TikTok content creators not content creating ko interrogate chi police chi serikali bono maite kulingana na magani abo babwate ngaite na ndete gutimishwa ya masaya yes okay yes igotoro jinga basaye nane mbabwate sababu ende yo kwande revolution basaye sai simba isandikete na seba berte sengenjo so kotama kuligereria nengenjo bachagete bagende tunyo kuigwane kemesekam yes go presently I know ligereti abunga no babere tabu go moncho muligeri kuruga Crispus Abuga nigale umo youth leader nande garo mugachibwe kiama kia UPA na mona sakale batebanga basaye nigo barasa nataka mugorore tutaragenderera omaite akoya na atia basaye mbuya bare endugu basaye ntori buya ekiagero teira antongo kubare nyota omaite we need serious economics bache bakonyo mugako uyo Ruto okore ibintu buna biri ekiagera you can't go around chibeza chiria gutumika ne cha World Bank chirine chibeza chibwenda gusikumono you can't go around dishing 20,000 as vijana zengima vijana biritiga ngote there is no business kichana kira chake ne chibeza chiriruta kwena chirine chibeza bangwana bali bakweguga inchene kijana oibwire gejiji inche ngoruwe ghetto ime chislams ase vijana biribere chibeza chiri beza chiri njiro kora matukabere aso mufuko bwe vijana ebi chibeza chiri una chiko soka igendo ugu chibeza chiri aba vijana biriye bigocha bienda byakereshere byanywera maru ego we need to make serious structures and evolution is serious ekero kwanera Mr. Lameki mubeke structures tire serious tagete ndara igunga chicho tagete chibe kwegere basaye banyare ko baba revolution yego cha yakolekana ego kolekana buna revolution without structure is like chaos bono revolution bune krisi ndugu akwanire enga structure revolution yiri tabuga structure chinga buna chirichia kasimweli na baba murara ke basoba kolete ekero bago koraigo system eko ba accommodate buna na chaka ekero twakwana asege pindie getangani so wate abono ni mukoro si ibe baba accommodate si system to ya accommodate ekiagera to isakwa kuchibese 22,000 ntobwata serious leaders basometa igoro ya economics y'abantu basometa financial bagutumika chibesa bya serikali uno mongwana oyo Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro is doing amazing omongwana olia abete treti aso umuraibwezi abangwana oli onye ndina obale angega ali na obakora monte na kino omurai chibese chikwa yenanire ne chibesa chi nyinge bobe chibuende kuira Kenya ale lakini watu kutire chibesa tu bana ati vijana bie kweli 20 those are a lot of money Mr. Abuga niwete buna chakire ko mochia mirobiri watebire serikali gendete kubeka nkyukwira na ngote yenduwe ya nene ende mbia tena umetege ta kulire na it's a lot of money inechiba shingi sa timete bono side kiasi singe chokolire konte na it's a lot of money at the same time kurumu chakana tena chibe sichichi chingenji ko nyaro konya muntu ole kijana endu gutiango tebi innocent otere eno muntu weslam ni maite kapsa ende zo jina rwanire tekirugia 2022 bwe MCM ali Islam ni Islam iyo ate tate tukukwana nayo nchino ona alenge that's where I used to be ese Islam mukuru wanjenga ekirogo tetego dismiss na 20,000 nechibesa chinke mo special so muntu mete ese Islam ige minute taramenyo nchibuna osoko lenge alikwande ese Islam endugu etwale nkuboko tamete nange tukiyokoli mukuru wanjenga ukoenda ese buru ochokole tukuna cheering ogo support umuntu no wanda supporting akindugu yanere gushinda kututika gushinda ko embao orocho muntu Ruto okoire first patch ya 20,000 echa koire first patch eyako ya 20 nini saichi umutamari ngendo yo kuwa magena chibese ngota kire umaye guchakika sio okora magena yokonya magena yogwa yokon chibese ngo bento chaka okay kero kubuliri swali kamdelio mubaro tubwate bwa basaye sense ya Kenya gori goro sana sekoligerelia abarabe
nabo bari abange sana nabange basore abande babwate chi degree twarore town ya twarore chi placards buno gwete town ya Nairobi kwanyora abange chibese chia nyota ekirenga kibwate gitete go target ya basatura tebe million yemo echangie ya tigaringi mene nenga ye kogenda guchinga ye bakonyora bakogenda guchia so kwagacha economy na wikini barabuka banya na kutwata na enenjira ya moko cha mukoro kia basaye ngaki mubwente gwejenga nayo musaye tada simero yewe umauta na bono kwa tada simero kuri monta benefit kuri esiruto direct na anyore chibeso kuri esiruto nenjira yende nanki abara nyore shift yende aranyore nenyare koba ekyorokererie kia guse kyorokererie gucha sa abandi na borobo banyare gutumeka umuntu naro saizo bwatebe ya 20000 lakini tabe tingeto kia kunyitumekera konyekolra erote 20000 ga kwaewa era kwa na gari enda tumeke in one day kulingana na standard ya SA igirite sai lakini umuntu ndi naro kwa 20000 yijima yakunyana kuchitumeka bya ayenda kunyona amagene credit yake amagene credit yake monire ngendu it's almost 400 ye 400 ye ondo beke gari unyaberie okunyaberera nyumba mwaho ondo tali at the end of the day you have double of what you put warone bono igobono ye yange 400 kwa nyore 800 in a day on ye biredi birenga tubekire nyone biredi bibere okore in a day igogo tena tubu ati 1000 ngona chake tinta betina ati mbobe na inde I stand to be corrected when youth but from where I see that there is a special way, there is a good way tora kolege nteke as a chibese chumo musikeruta kwena na to itimedire ngado. Do you know the figures chibese chonsi biata itakutumeka se vijana vya nyota inchebe sama itineria kwenda so ese youth ebe sama itineria kwenda ase youth lakini chibese chonsi pi chibese kutumeka gaga ne chi nyinge mono chibese chia kwende kurangeri serious economics na nate babantu bali bacha mo babe kama ungamo saizi asera tori Christmas ntori era yoko ni amagena youth my friend. Okay, I think mwarabora ni and kolere gabu saizi era tore abantu abatika bacha na ki how can we build industries abangwana abakore gazi beri kibara roki meto kunyaro kwerika namagena bro ekiagera we need ebese kobera umuvuko ebijane bito saizi no mayete mbili kutaka kwenda kwa kamagena amagena ebijana mbili ngabirake abantu bali bayiruki besa mbalenga baraka amagena. Okay, something better tigandara buli mwatebira something better lakini murage turage soki byalame kituligereri Mr. Abuga umusaye boniga urule university obwate BComs umuntu umusaye urule university osomere computer engineering omwaletere 20000 abwate birengera libyo chikokora wa advance ya masomaye abeke Kenya systems trialigereti torojine let down ya so monte kamwe kulingana na unyirigeti mabeko berete down lakini yose kunye take your time unyirigeri boronge mabeko na is the beginning kire ndunge bwato muchakano muntu to kunyara kuboka obe millionaire kubuge tukole millionaire no buri nyo eruto tari abuge tagesangi ali president usake nyora bwate bese yukagere tabwate na sinara chakirete there's always the beginning it's not umuntu go chakere kwa maukira lakini iso kebeka na ambwate papers bono ntakiri kwikaranza na big office ese nginjini so mete nchini korete school nichete na university ibono sangino ndete kurene abantu imyaka eriende yakali abago saba better systems chikore mirimo bagotebe government ibintu mbire yabere let down buno yale goteba magana housing na bintu binde bagoteba bakorengera digital economy ngakibakonyara kwa bakogenda iguru agoteba ngabamura amali maya mukwagacha chinyumba injira ne gwaya abeka goteba affordable housing yese chikwagachwa amatukabu siyo baligirete no kobeka chi industry ororo otebire chinyumba cyo menye chikobe kwa sichinde jiribwenere tyo ndugu tiara kwa na magana affordable housing affordable housing yeye ukwa na magana ikijiji na meteme chanda abantu bagwetera gali ikijiji leave alone that one population ya Kenya saizi yabere nene mono eketo otamukolire population ya Kenya compared na kuruma ya gaiga to sangana ya mentir saidi kuchimutuga igango chikuburuturi nyona malemu igekiro muntu abegete mete geto na long term solution these are long term solution lakini tukunyara konyera saisi tukunyara konyera lakini at the end of the day no chorige lyo mana this is the developed countries njira nere yetu ya rute yate tugutuire nere yitu babwatiti nere bona abantu batiti kwanja nanga ki egenteke guchimotu ya mpaka tuchiko benefit for one egento na male musaisi umeta male makeire oiso kote makuriye rie nyomberie ekira enyomberie nyagaite nye emo abantu igwa accommodate oiso kunyebeka to equivalent
tu enyumba kiro monta agachensa iga eko ile space ire nene saidi so teba bantu 3000 ora bagachire se chieka irenga kiro muntu mote agachibono okay mbagota barekera uri mubwake iri mugenda fatiko mutige kwanda horizontal ni litoko genda kingeka twagenda twagacha buno mute kuchigora lakini ntatiko baboli ese dispensation yetu asoire ya siasa abasaye no emwe atebire ababonsi ipimo gukwanera n'abarayibe establishire basaye mwe abwate kirengekera mugota banga bono tutaite revolution chitoke nchia chakire kubakiria kulingana n'umuntu uranyari ugechachi kurushko gaiga ikiro muntu gotema kuligera na bono when we are trying to engage eke to engage n'abana siasa bali bali ebirogo bali to kwana bono bali bali ebirogo bali ebirogo barobisi umuntu ono na Ruto umuntu ono bono iseksa Simbarati umuntu ono Sakaja abantu bali barobisi to kwana abantu bali barobisi etogotema kuba eke to kwamba na borobwo ngorigere libale na aibweka ko ekira kwenda nkirenga kikwenda na kiroke onye kwenda in terms of ogende ko ikagari ko kora ko 1000 maboko kora akwa 1000 ko ikagari omotene yaya inje ninkorte gento gete no nyale ko ndikirie space gete na inje nyale ko nkonya because at the end of the day ekiro bwate space yoko jona gaiga no ko chikwanyore your daily bread ngobere buya kubwa ekiro ko chieta ko elibu mwakora nere igometa umete na kwabere sote alameke wate bangi system mutakiremo morosie mwako modeti abagaka your friend is saying okogenda bono uchikosaba kera gwate gusegente kingera maybe I think is saying something yakorire kyagera matuka etire gana raba gwoto muliro no musike Simbarati asegete igabutuko maybe nakia cheto gosaba I can't reason but I stand to be correct nero rato tei lakini na raba gwoto muliro asegete igabakorie bitu omuzike tigante byaba abaligere bali batorigere tinabategereri naki system weye ntune vijana ntote tieto accommodate Crispus etote to ya accommodate ekyagere system weye kerebo to accommodate to kunyara kugera abuya na mongali to bwatale sharp aho kole bintu future bright nga size na example buna morara kebaso na kasumwe eba beta accommodate ne system ekero beta accommodate ne system size ba take sides une vijana morara alenge kutara tokateba tokaka chingo tokate morana omuya akoenda pakali turukana orete bosibo obeke bintu tene ni twabirigere morara njuzi ga metinyebere yaire kara begete yandisheke ga saisi hotel tayo kora vintebi kasumweli akaminyoka saisi system ekakoeka muhako mode saisi kasumweli is no longer fighting for youth kasumweli saisi yako beke press kala litu kwa oteba ODM baba to tikete imenya serikali so eyutali enjerengi ya youth toko genda saisi. Okay. Yes. Na kinale koteba. Na inde avoid pause nyene tikana na ko mogorana ki atenati is for future. Inje no muntu mukuru. Nero muntu mukuru na teba no ametoro. Time tipo se Crispus no tevi the lifetime ya fiber. Emi kerenge ko be. Can you tell me lifetime ya fiber? Okay. Mr. Crispus tete koragenda ngo chada gweseli buliri kwa buliri. Your friend you work usiringa ngo aringe no mugaba na Simbarati mwari gwoto muliro ngi mwari gokwale ndali anga QC Simbarati no musani one na ende ni muzigete sana ende no muntu gwete ko maskani kegi messing enjo igasiria ya endere gukora igasi amana ukora igasi konyire byana ningenjo abantu bagotema kumubekerera ningenjo badete koleta siasa ya national gocha county bakwebuna county ebwente ko chesa siasa yae na national ebwente siasa yae nale ngusaba musike His Excellency Fred Okengo Matiang'i the former CS naye nkumusaba erese siasa yae ale nkunyara gukora una ende to gukora siasa yae nturakana intu twa murangire tume tucha siasa une vijana as youth Gen Z tukamote Fred nicho ocho kutokonya kuruga lakini on the way una ende kunya gocha akabai checked bono ekira gukwana mangana babo ka Samuel akweba ko uniform babo Fred Matiang'i is the same people Fred Matiang'i ka Samuel na Murara abuna banta abamo kwaro de bono esingenjo nentu twa murangireti the same way nentu to fight yale agekaga David is the same way no muske Matiang'i enda tokora kwa murangireti na jiche sintu murangireti yache na ne broke ndio okay ngimwale wakara no mugabana
imwe kwa no mugabana Simba aratia ndangiriti no mwaka tware ngufuka ante ninju tufuka mwaka bono mwetu musike gakorangiri na munju ufuka mwaka nere moto yitu gafuka rero mwaka mukwane tikendera ndabo mwangatwe mukwane sasima twa ngokuchenga nanga kitoko kora to konye bijana byetu bya kurugusi kurwelie kera mwakwane tegoro yo konye bichana mwirane mwarore gose banyore kende ibijana bigende to konyeka Simba rat naende to konya abantu Gento ngere kia so kire notebook kilikia kolekanire kire sikukira urarigeria ora kia kolekanire nyagitari naende to ku equip kabisa bosongo ndo chimna bono bosongo saisi storo chibu saidi ne yakuru bosongo to chi Singapore igo bwagachwe nyagitari nero yarenge related na mangana yabasai bwagachwe nyagitari is part of the topic yesengejo ikiro kwa na mangana yabasai mwetina babombate the benefit kurusi nyagitari I think ino sendingo na chake nare saba totware debate yere neutral mete krisi yale una ara ile sai mugete mete eta totware kwanira rero kwanza ninde mwinyuri gari yabe kirase poster tibi tusino bwate poster evolution na tokenism yes nechi handout tigato ndo chenko lingo sirito borosake kiagera krisi mete pakara ale goje side gete kiagera saizi Simba it's okay nje I support none of the teams tini go support Simba tini go support Matiang'i tini go support serikali but nje no mwananchi o kawaida oteta ko make sure binte byako liba senjirengia kiagera kerongo cha Simba na bongo teba Simba mbuyare kiagera umete Simba has been in ODM kurukale Matiang'i anyoreta Simba kararari ODM igona ende Simba na ndera itina ki nje kurukale na ODM there is no way urajere ronde na ki ya soka kurwe nyombe yumau azende myaka yonse igo Simba has a right yoko bero ODM Matiang'i tima etina igwa mondo na tena ati Matiang'i agotoira gochi mwamako byara moino tate tiko koro siesa igana kio mosaje kio gochikorera but wono munabasai mogoteba mutete revolution yes aba tigato tubaroke old guard no abande konyora bari myaka ya igatu abande boro ba machuire alternative ino nerie because siasa ino mokorekana kuyaga around personalities onye tulie sense moye serikali ugotoka na no bwate sense mugete getabu getukorare into we need inclusivity to be included in its serious decision making as a serikali gete tangani lakini ko kwante bilamek igo motete moro si system yeno mukuru ngiridia baga ochandabu kero to abere included mono into to gochiko beke system yaito kero to abekire system yaito abaga kabantu batagete but we need them as patrons ekiagera mongo ya baga namaya amongo ya baga kaya namaya abaga kaba bakolengereri buya na inde bagoteba so mugaka isaranste igana bakorra senche ndari no mutetindora lakini bona monga ali nama yanto yatagitera kini ndo yatahiti mutwa eto yatahite boardroom indu to bwata chinguru tigato soke na kore ndo natena ki mugaka na kiro jengo korandega mugaka ontebia bugenda iga asendo uchibwango no iga iterenchire ekine rege ndo tutete bakore ase system yeto bune bijana to ba accommodate tali bara ubato accommodate emoji kumira na baro boardroom no abagaka babono boardroom ntoko nyara uchikumira na baro boardroom saizi etoko soka para na barabu mundu ku mundu one on one muraba rusio to barusio roro ngwata na ki power to ligocha kwewa you just grab it and you run away with it siasa ni investment la meke magana yo kwa non CP no takiru twale chibese uchikwa kurwa kyo goteba abagaka bana bubwate chibese they have made chibese chikonde chi generation chiabo 10 ayo gubwate chi ugo survive forma tukabero kanga kyo chiko baye kubonya no siasa that's why now then ki gensia kero baro bekanete lidie bakagenda paka state house mbabwate bese igo nechi structures na kidona revolution without structures is like chaos bone revolution tubwate saizi ngo tubwate chi structure revolution yetubwate ngo chira kolegas ekiagera wiya ideas chigo kurweli revolution buna wate ababenda basaye bachete bagaika baka parliament bagasoro ro mu NCP end game buna ba korete kirigento baroberete banyorete sibaka genda gushi structure ina kinana ki njabwate structures that's why kerongora kwa na bazengo na ki let's move from online planning to offline planning to the ground that's what we are doing right now eliyo no mugwaka muro chinkora basalimura abantu abangauli baga basoese serikali nyara bagandi at least na kirate gota iboigo umete ntoko nyara gota na ngoje toramo umenye na abantu bari kwenda state house no na ari ngoyo mo wo kwenda state house ukanyole landing no na ari ngepara
Wore ntunate kote yendu ya neneke. Ntokunyara gochamo onye ntobwati onye tore leaderless. Mwe tobono jensi intune sinaro to itwa ko siragaiga. Twate ne tore leaderless. Leaderless nga kumukunyara gamba nabantu bali leaderless. Kwarore bono. E system eba bekire bagotena intune intwa basaye bono. Abutoro bono na intuno otore jensi. Kwarore bono. Nkubori ngaki eketwa chagete buna tetu kurusiruto. Ukaitwa iketo gakorera. Abantu bakabayi chagete. Nenda tuchakira tuchaka fresh. Toko chaka fresh tubekira ame motu. Ame kia tuongoze. Tawo ikagari nenda koleki. Ese ngicho tokens muyo toko kwana. Iko meaning intutwe kaba saye na intuntura imoka tote ngaki. Ngaki tubwende kwebanga. Tutika na mangana tokens mwaya. Ese ngicho na nenda toko tomusa kurumaya. Tatena kasamweli akamusa. Saizi bono ndo tena nenda tuira ne board. Nenda tuira ne board tuchikomochora atutangani. Towo ikamutuga alia enda rangeriwe. Ikirarangeri we satete twende offline. Offline wote chini ya maji. Tu ikaga nero gotoira. Aenda rangeri we. Ikirarangeri we meteko na ria turure. Igafadhali muri ya line ni system ili ya. After tu ali ara ise tipo yogo tukasangina stay toko genda na tu amwe tukatana ya to we let us support the government of the day. Ising at the end of the day ndonyo kurwana na tole tukurwana. Umungwana no muntu gwe bangete. Eke itu tuh ada tuh nyokol drama tuh ada tuh nyokol kuan kuruskan one time era ada tuh korang mangana deliver ya sih kayak ada tuh deliver. At the end of the day gitu kau tuh buat tes kau kunes scorecard. Podcast ya udah dia umak gue. Yes. Agar mau kulis scorecard dia nubunda bahasa ya, bono mau yero cenera pilih. Ibono rame kura nyala ko to tesi nchina kura le tena sangiti nduka utunyo utumyo kimaiga to nyonyo wako masasi ngata ya ejira chino musini escocard ye vijana kwa walipo escocard ya basa bono ya basa mu ataka tambogande no escocard ye litachi etu esinge njonja kwa the structures yeta bwate etu bwate tu arengo genda iga morarge maso na kwere sana kiangu zetu saizi neji yani shekiao kora ne hinto binde kuchi mwino gari kasumwa the same saizi yako boke mambi nechikure ne paka marogo lakini na ndu kuyana ki Christmas saizi amwende na ki enjera yako kwana tinda te baba lakini na bogo nte lakini enjera yako kwana buno muntu ero tele gentuta rutongo support na ine support ine simbara I think that's what he means iga digale ora ko tete lakini inje tinyo ko support yole bwezi okay inje ndega iga gotana ki okay mwaga boli Bolia. Okay. Okay. Tabauti kiale morara. Daerah dari bagang kau dia. Aya biar bro. Sorry, na soal yoka. Agora nara bono tigampa gaya. Wagire via. Kwana. Kia yeli yogirio TV tomanya kwa gendera gukwana soko bwakire Innocent Onyango, habari ya asubuhi. Nzuri ngakikwa bogire Bwakira angu agrukifi count. Ikenere nesi nkoro kwa Ernest Ntebyango Bono yomba gedeko kwana igoro yaba murabo baito barabwike abana umbono bagukina Bwakira bona abana ubara tigamba roka abana aba murabao aba murabane Akana bategere na bacha agetogo gutando te siasa mbono bagotatira munege juju siasa ya botera akonga nkwegera bare bana bagokina ngakite yo baragenda mutu onye mbali na babaka bako batira na siasa ya Kenya ebintu tagete tubyoka Aje amanda mono kugenda bunge kogenda para kogenda kurwana Totagete tangani Omo ni mwananchi anyole obokimoboro bwororo Abosha tutandike tanyakitali tutabwa dikende Barage kwanira ubiya Namba 2 economy ensere biya amuna eya kibati yarenge Kero monta bwa tebe so mubuko Bakwanira economy ngakyaba
bakwana rero yakisemi kyake machibwate metando batebe muna business Kenya eteregete kyabya atarambige ndere cyane Kenya ngima na byatara kabita iyo mkomo ni mwananchi ulenza hata ukone kakende. Okay, sawa sawa. Muna bara ukwe mondado ko waletre yani olete akorabira. Okay. Wewe wana raya buye kamna bako wana hote bekoroka na mutwa aligara barabire. Ina kyaba antu balenza badari kwenyara bara akone kegera bakine. Okay. Ernest mbiyamono sana, asante sana. Mbiyamono sana. Uyugaguru kunge Ernest. Ngaita highlight ibintu binge. Turaira nase muri kisimi na kiro cikibucete nindo kine kinyinge kirkerese ne kinyinge go igino. Na so sembeo. Lamek. Yes. Kwabera accused tigante yabo yono muligere yo tebirenga. Enenjere ya moyo kuligi na yororekane. Bwesi biye sekerore. Ekero ubukima bwo chaka gote bwa saba sai bali bakorekana bagusumbura ngirunga njugo cha torago banga bono no ekwara batebe system nayo kyama connect gamuiranerie omo ligererio itigamo boli tiganchake neri swali igo bono togenda seruto ekiagera muteti to kwan ose toligia se to ku align tobere bo senti muri to debe ruto to go support ekiagera ntorokana ekiagera this revolution egenda tutagetentu just tigama swali ya yunyira neri ngira neri yo mutanga no yo kabere the revolution starts with civic education ase vijana bietu that's now the structure that kwa ilitogo chikutumeka civic education kera to gutwara civic education abasaba baito mbara abandi batobwa information what's happening ngo chitori ko bakwanira abasaba baito tokorwa rondo bwate economic self determination kero tuwa rura as civic kero monto manyire right yetu muna basai yes tuachira as economic bono we doing ebintu bune bitote ntobwate saizi 75% ye vijana mbibwate wane gasi enteke nare konyora libaga rero na bari gotebana ki abaga kambara ororo life span ya decrease abantu nowadays ko iki miaka 70 negesio sana kiagera konyora ndabandi ke bago ku miaka 60 70 gabo bono abaga kabaro bizi saizi babwate miaka retirement age saizi nirenga of course 60 years twale kuira ni miaka 5 yoka maega nare koma ninje bono tutete kokonye vijana binzi yetu ya Kenya miaka 5 kerere 60 abaga kabonsi pibaro bizi babwate miaka 55 vai kwa retirement bayendeka kera vai retirement bajireka twakomunidie vijana we can get twalikire vijana more than 1 million yandara kubuli Lamek nogendete kuna gukina sini niona kulirengera litukwira na suru mai kuliraneli goboni gobwate turatebe miaka 30 yes miaka bwate ochokore emirimo 25 years kwaraje ende yundaranyora gas ekera nasi umunga rero kwakoreki kwalikiru mambire twatebire ngango bali type onsi pibale bagendeka bagakambale bali productive babugate birengera keri tukokonyora bako na bakora mangana innovation bako na bakora ibintu binde byo gukora gukibusyo ntuliko ba simplistic engatotete quality generation I don't tobe ko monto bisbake miaka 17 ati nabwate gento geta gukora we are there to bwate more we can have better discussion ko kwachiricha bagaka bali bwate obis okay yes na igure na igure mwatebe tuachire digital ne chinga kichabo chetre Mr. Abuga yes mwabera accused number 1 sha number 2 buna kwiguro mwako yo kurukweri nest gatumeke checklist yayo okwanira igoro ya economy alafu manyire okwanira igoro yo boncholerie environment yebekira oro chibango chire igoro ebinte bindi bira addressed ne government bono gwatebirenga no okuyagachira mo igagera no to ne tukuyagacha kabisa lakini bono ndenge tukenate kumotei umetege ngete process una bono igasa hii as you are speaking utare miakere ngobis of course ne bone tana uchikoro saisi bone etana uchikora ne bone guchikoera tutebe ale miaka 3 obisi lakini bono esco card abantu bachakire ku market esco card esco card ya bachakire ku muchaji offer 5 years 5 years yetera era vamos a ver report form mamutenga aquí bono tetukorangasi kikwabera lakini nende gandara kubuli Mr. Abuga sini umanya kwagenda guchibosyo ekera murayi ndibwe sia kera kuliye gas naroche ekera murayi bwe kyombe kya Law Society of Kenya Charles Kanjama so etavis na tebeti kungaki no bwa tamarora abo goikirani within 100 days tibaki atebete within 100 days ngobe country free education ya primary te koba unfair kubuli murayi kumurutota
no onye muna tomenyete iga ndubege tamaroro y'umwaka umugima lakini umutinyu mutangani gose rituko litangani ento gokora nagio chokoro kia soko genda guchi no ne loan yokubugo libona iga ekoire duration ya 5 years umanye kila rituko ekomenta interest uisa kogenda saa inkwaga nuri loan yonsi ipyo bwate okonyara baka rituko liri okwakanire interest ne korete ki neroro bono igendra tegote ineke amangano stabilize the economy ya Kenya tari gento kuboka ritukeri muno gekora ike gochaka slowly by slowly una bono ubo simbu arenge mbo igete mpaka 180 saisho bosirenga bolendu yandra ebole 120 to emia gabu gabu no otri gabu emia ama butana chete mpaka ka 200 mpaka 210 kwarore ikiregete 210 abantu mpaka bakasoka para lakini saisi as we are speaking ama butaya turumbukire agule so inchegete gento ndanyara gote abantu baminto tigato trust the process and tumana at the end of the day dilito chuekera na usengo chuaka tole chikura bako chikuriye liyo mana kiregente ka kikiarenge ngakia uru na ruto nkaye ikiriense okay inere ku request card tukuchukumaki against ne serikali iri ya rweto akama ya goswa perhaps ndabuto ta makiri against uri rweto roge kara mbali ko compete na bara buchinga kimwe manifesto tukuligere tukulige chi manifesto cha yes aya covid ya lengo rega chiga ikaransia economy yo moske Uhuru Kenyatta so sometimes realistic calamities ingoja chiri buna bono muchando bwinchara nororo yes no satisfied inchire government ya andole muchando buno yebwe nchara murakera buno bwatira abantu no satisfied umuchando bwinchara nara itogota na bono eseka nende tukungangana nende to make sure at least go create amangana yo amangana agriculture nende te go separate amangana ya amoyo ne amoyo sana amoyo kwabere gukurigereria account chinde chikwana na chinyeke chugo simeka chinde chiarorekane chikwana no buyo what goes through your mind ekero kurigereria uburai bwitu bwa local ese chisemo chiritokuru local kurunga bono that's Nyamira Nyamira no nyene Kisii Nyamira na Kisii na bono Kiambuntu ari ukibakwana na chinyeke abantu bachikwa ba usimeka imbusuru ebimbiro bigotoka na rwite mbusuru ebimbiro bigotoka ne NGOs ekubwatina government ya ino ya Nyamira ngakibwate usianengia ne NGOs yes okay I think abono URBD ye governor yao ne executive yae yes okay abo ase kwerende locals tigato benati ne biongozi bietu bi local tigatuancha ne mbiraire kera ncha I come from Nyamira County saizi toko ya kombia na kare no muga kulinyagara mangole tare chibichi wesa nchiro chiko so chi agriculture se county chikuru kuchibeza cha nagrip they pump a lot of money to counties chibeza chiri una Nyamira ntu anyakorra no enki chiko we have never seen no muntu kwanyakorra Nyamira muntu kwa boy no ene chibando nena bintu biri byabale beba kwenda tubate na kintu wachete sabali mibecha tukapima 300 tukatumeka chibeza echi chiri kiron paper lakini on ground it is zero okay yes bia bono ina magana ko ditinta tempo atachi simisa to toigungi bago kwana sema bia bono na bira toke mbabu ate iboli rinde nsoko bwakire nsoko bwakire amutandiro yuba kwana nga unate da comment kwana ngo musubati nga kyokoroko musubati nga kyokoroko hello ninko igwete koraro simi yago nsoko bwakire nsoko TV bwakire nga kyokoro kwabokira rarisa real ko kinse mu Kasarani mbiyere Kasarani bwakire ko nembura ya turu butukubuensi kwatacha majana aronta achete so mjadala wono tiganso ase engwana surely ekento youths inche no musaende tindagota what we are fighting for now systems chikoremeremo ne serikali ethoroki ngaki NP ne burate emeruberi bunaba saye batakeira ko baguchimotwe nabonda
especially UBA or youths nabo ndamurushie magosa akakaraga ontebinga serikali nirugite gintu gikurukuwa nga yaruchi bese kianyota kibese kianyota kene basa aba youth nje lakini tari priority surely togonte binga no umuntu ore igichichi 25,000 muntu no nyumba tabata injira kuwa kanere nkongu omo 25,000 ore ngararinga ki muntu yongo parariki ucha akari biashara na chirojo namba wani gento muntu yakora no kora rosia bwasari igo tanko mu president tiyenta takire gukora no create jobs abantu abanyore chigasi industries abantu banyore ke barua eka rumuntu bugate ke barua kia umanyete ki ngakyo ubugumabura gasomanyete ngakyo koraki ngakyo kobogendereria ego naltokorrenga ebintu nkugwa kibire but siasa yenga abantu bandi bakogenda mutuwali barabako wendagenda bategerera it is very wrong. That is what we are fighting for. System okay. Asante sana Mr. Arilza kuruchinsa mechi ya Kasarani. Wigwete bawate ba system. Sinta tembu ateyebo. Egere tonyara kwa batuko ira nase muko nyara kwa muko kwa nesoko bwakire. Bwakire buya. Ningo to kwa nerese mambia bono. Oyumbida mangari ko nyakora. Nyakora mbiyere. Ego ndona ko deyo mondo yuti yo nya satini nya best kerabu ne. Tiga ko tare ngambore ngama kutale ke 160 uru atikete. Uruta la kamenda makuta ko kurusi mbili tatu. Mbili tatu kama kutaba ne gale tabe 1 Kuta kera baba ko chita ngambore ninge ko ina bata nya bata tabara. Okay. Okay. Sante. Aya, soko bwakire yo mwelio. Soko bwakire. Ningo to kwa nerese mambia bono. Nyaburu ngayole. Sironga abantu babokire bya. Aya, sasa mjadala. Okay. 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 Okay, asante sana. Aya nakwigure ukaegwe interest yali ngiguru. Tesenje chinga kichelire. Mr. Crispus na Mr. Lamek. Abas oisekol tagara chisimi chonsi pya bantu bakore isi bintu biri biba affected. Bantu gukwana bari goro yo bole minko kwana bari goro ya magori ebintu bikugurwa. Environment yugo chake biasara. Revolution yalingi yabasa yale korekana kurwa matumaini uchi saba na inchi. Iye kwamba korekana yalimire. Crispus. Kurwa bwese chisimi chingi kwa ndase birengel byawo. Ngiye ndurane ngunyara kubasaba. Ekire economy efinyete gufinya kiro muntu. Na inde tiri guchi apa wabuna no muntu tutamuse wanta muna bagotera. Ege ndurane kubasaba ngiringa ki totwaro kwege namna kire gento nkira nona kiarenge. Na inde tigamba tebiga. Nyoni nyumba tukunyara kwa gachise tukirimu. Eta kitukunyanga cha urasmu beke foundation mahucha gutije ni nyama ina kurura. Ruto na ndata kubeke foundation. Foundation yako beka nere egerete abantu ochuna ne bwa toburito. Lakini ratoka maambiri wacha kana ligwasa limbiro bili kwali kubekege ocha kwagache nyombe liba gocha kanebisigisa aliyokorolekana bona yo okogenda namara bagurunzi. Umungwano ni mo trusted sana na ndege egento mo trusted no muntu ole very sharp. Na ndo muntu ole very bright. In a way like ateteko kore a foundation ya long term solution.
into aba Kenya itutete short term solution endara kuri foundation vijana foundation yene myaka irenga kwiragia gache manya kororekana gucha abantu abange ekini kintu kiranyale bono nabono ekira babo Uhuru bachagete korosya mangana expressway nuko kagete na expressway nenyala kokonya abantu saisi nonyala kwenda in 2 minutes you are nini no airport but yale ngete ni nyala kokonya and after sokire kurwa bis 2032. Okay, yes, actually innocent. I can agree with my friend Buna Ruto no muntu very sharp. I agree Ruto is very sharp. Na inde I know Ruto saizi usange ilichibeza chi nyinge. Inche nindi kile na inde payslip yaneke ronko enyora nkorande enchera nko na chuchibeza nchomo nyene. I know saizi yaseke ganja kia Ruto na bwata chibeza chi nyinge abwende ko make things work in this country. Lakini wao mete Ruto is a politician. Ruto tali mo pasta. Egente ke kona chibeza chichitu is a strategy. Hende ko chaka saizi mo kero tuacha ka gali tuacha ka mo kwende I think lingana lira buliria litu ate abange ngoko egoruterwa karate bi Christmas ingana eri mango mate yege ntogete bajumurire igali be kwa sembe okorende ndelio tebaga engoke ndiri nili koruteru chibando magoroba gose chinyeke magoroba. Yes, ikomono Ruto engoke ndiri nili koruru chinyeke marogoba. Ruto saizi otopondire korumega ga by the way. Njadani na dindi ko support Ruto. I voted for Ruto actually. Na inde naona alenge UDA team kagire tino saizi go sina resign ndiri but oise koligire nabo konyora no membership yana na gosoma UDA. So Ruto ni mwanje lakini enjera atokoligie miakeye saizi dimeto no ndire chipesa chinyinge saizi. Bono into one etoko aba Kenya etoko chikoba bune engoke eri ndiri. Ekiagira saizi marogoba bono bwoidire. 3 years Christmas boidire. Emyaka tegati nebere. Saizi bono chibando chiria to ibeire bono. Oye, pole. Chiria to ibeire. Chibaji kwende ribe chiria nyore kurwa setore bono. Saizi nabako kole bintu gete I control inchu. Saizi nimbwate chibesa. Chuzi na tebara akanire chi contract chionsi pi paka 2025. Ejirani no kurta chibando. Bona gike. Muntu no chojakira okoreka. Muntu chojakira okoreka. Igo ngende nelingana ririra buna ko igureria tebiru. Ruto nabago to treat buna lingana ririra buri ko teba rero. Chibando muguru. Chibando to koruteru na ndege goikaga ari 2027 nazaraki. Muntu bede otembe. After that na 2027 na hende nabago to finya. Denada 2 or 3 years. Ato finya emyaka ebere ke gotikana na hinde na turutere chiyo. Iko na kinana na kiaba Kenya na ki tikatoboke gaki. Tuligereri no ene kara tuko wake kurante vijana ki kichana kende kionse kitabu atie kura. Onya atilonga tonya tote tio chiko irumune ngo kendi. Wate kura ogende ballot bwete teororo. Okay. Yes. Biyamoro sana Mr. Buganta etetukuri. Chinagoki une ndugu yane onye gago tana bado no wale UDA na goki kusane singecho UDA ne pati ya Yomuske William Samoei Ruto. Okay. Erebe ko kon family ga gotena erebe ne kijana ende youth erebe bado tararuo nanga ngaina gote ya bantu youth chons bimore geste and munya go konya Ruto 2027 yaso ekirogo edinanya go wa chifu chi manifesto cha chiria yireta ante ira yao. Okay, asante sana mwanchu muri ko igure manifesto ko igure chi nyeke jiritwa kwana nande nabongo tebambia mona muchi muri giribaga muchi mapema rero ngwanyoru sana. Actually, the reason why nyorwa one of the reasons why Christmas yanyoru rero ne mess iraso uburaiwa rero ekiagera there is no way other na atie mbure ya to traffic ya we have roads chinze chinde mbure go tunende to goika mapema. Okay, why that ina atie mbure ya to kwanyorwe kwerende igo onye go goikero mungwano oyo se system gali bataye kwanyorwe studio sengencho oburaiyo bo bechipara chimbe. Okay, onye ne indo biro bujo tare konyoru studio mwanjo muri ritira tukolera ariko ngwano sana tia tukolera mu ya nanyo ne jawu bwana ni mukolera bwana litukolera abo kwa watabirega embura de chipara wachibikira sekerenga biyamono mwancho muri limbiyamono. Asante sana ngosaba mabira chisimi chino ne chinyinge chenjebere lyo mu director chali liye totora akore overwhelming response mwensi pibali mu akachisimi na banatakire mbugate chionsi mbategere kurendete nyari kaneti gobatebi mwancho muligereri ko chakogenda bisi na bonda buri ko baranje banje egerende tuagende keraboneke minano buneke kyabwatamagana mange nara chisimi cha chinyinge sana. Thank you so much mocho monyoleli baga mocha basaye babategereire basomire kende bali baba mochia na abakenya na barubaruri birenge na bara wibi bakwana ne birengere byabo mwancho muligereri litukolia Jumatatu tumira ne ikegocha utarafunga nale ngweti ngwane emo saba nale ngo basaba naende abantu bali baito ba Embakasi East
Nankweli bakalia baene on my behalf ye boss yane umuske chief officer public health Tommy Chiranyakaba abantu bemba kasisi abagusiba minto bon space mwabeta bali moto tegerete ga kimoto bwatyo kubako ke 2027 muchimu rigeri omungwano ku Tommy Chiranyakaba. Okay, tuje tumurangiriga igano mu bisale obachenu wa county ya Nairobi tukwana nera senchira wekera numbi ya mono tumirane ikego cha Jumatatu cheguru ku Innocent Onyango twaringena Diana Ndemo boigo ke batimbi ya mono sana soko bamuremereri Nyauma, thank you so much. Asokoro kanekera lireria unchukiriria nabo igombi ya mono director zaki uri kurigiringa chikamera cyako bwatiri burungi. Chweya twakomanyire kere mbulego tutogocha. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Omwancho mulire Nensoko TV. Igetaseni Nensoko TV ibwatira senge chao. Kokoletera amangana amaya. Ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi. To kubekera tene ni anyare ko bakawateka. Atabwati gwanchiro bonda bwensi. Korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa. Korwe County ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde. Korwa se County ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge. Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto. Ekeranya go koreta mangana ya maji ko ritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili. Jeni gongoro ko Petuel machini na nyora netrobini Nensoko TV oboroso bomogusi.